wĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa ũmũnthĩ wa kyumwa wa 2 mweinĩ wa 4 mwakanĩ wa 2026. Twatiana wa kyumwa mũvĩtu na kwĩyĩtwekiwa yĩ tũkethĩana vaa studio sitũ nĩ kenda twĩsĩthĩa twaendeea kũneenany'a ĩũlũ wa kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, vala twĩthaa tũikunĩkĩla maũndũ ala maendee na ũkĩtĩka nthĩ itũ ya Kenya, na mũno kĩwanzanĩ kya kĩ-ũteti. Atongoi twĩ namo angĩ kĩvathũkany'o nĩ kenda wĩsĩthĩe twaneenany'a maũndũ ala me kw'o. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nĩnaũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa nĩ kenda tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩ na maũndũ atatũ manene ala ngwenda tũneenanĩsye. Kya mbee nĩ ĩũlũ wa mbũlĩlĩ kana goons ila syĩthĩĩtwe syumĩlĩte mũno kana syumĩlile mũno kyumwanĩ kĩĩ, manambĩĩie na kũmũvithũkĩa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi kũya Kisumu mũthenya keteme, akũnwa o mũno. Nĩkwatĩa kĩla mũndũ nũnoonie mũsivi ũsu wa video, seneta mũnyuve aivũwa nĩ mbũlĩlĩ, nginya akoma sivitalĩ, na ĩndĩ nũnavutĩiwe. Na twĩ o maũndũnĩ meũkonya mbũlĩlĩ, nĩtwonie atongoi ma ngalĩko ya ũlei namo nĩmethĩiwe maitambũka kũya Kikuyu, kauntinĩ ya Kiambu, na amwe mainavika. Gachagua nĩwavikie weka, ĩndĩ angĩ, vaa nzĩanĩ ve mũsemban'yo wĩ vo mũno, convoy yoo nĩyĩthĩiwe yĩivithũkĩwa na metũla mũtĩ volisi kwa kũkwatĩanĩa na mbũlĩlĩ. Na twĩ o maũndũnĩ meũkonya mbũlĩlĩ, o ĩyo nĩtwonie ĩsesonĩ ya kũandĩkĩthya akũni ma kura ya amũika ya Niko Kadi kũya Kitale, mbũlĩlĩ iilikĩla na kũvalaany'a ĩseso ĩsu. Kwoou, maũndũ asu ma mbũlĩlĩ, goons, nĩ maũndũ meyumĩlilye mũno kyumwanĩ kĩĩ, na vau ĩtina nĩtwonete kũu ti kĩndũ kĩeni. Vau ĩtina nĩtwonie ĩvindanĩ ya maandamano mũsyĩnĩ wa Ilovi, twĩona mbũlĩlĩ syĩ na rungu, syĩtembea syĩ mwamba na volisi, na wesa ĩthĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmeũkaya mũno, na ĩndĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, aineena nũkũtũla mũtĩ atongoi onthe ma ũlei na angĩ ma ala me silikalĩnĩ. Easya atongoi nĩmo mekũothothea maũndũ aa onthe. Na easya nthĩ ya Kenya yĩ mũisyonĩ mũnene kethĩwa goons nikũendeea. Na yĩkũlyo ĩnene nĩ, yo silikalĩ no yĩ na maso ma kũkitana na mbũlĩlĩ ii? Ĩsu nĩ ĩmwe katĩ wa makũlyo ala twĩthaa twĩkũlany'a na atongoi maitũ. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda tũneenanĩsye nĩ ĩũlũ wa kĩla kĩnakĩtĩkie kyathĩnĩ kya mboya sya kũvoya mwĩĩ wa mũtũtia ũla ũnaĩ mũyumbe wa Ol Kalou, David Kĩarao, kũya Ol Kalou, kauntinĩ ya Nyandarua, kĩsionĩ kya Captain, vala President Ruto manakomanĩie kwa savalĩ wa kelĩ na ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, na ndaekanĩw'a ndeto mũno na seneta wa kaunti ĩsu ya Nyandarua, John Methu, entha aimũsomea President na kũmũtavya kana nũmũnengete ndaĩa, ĩndĩ we ndeũmũkĩa. Twĩtha twĩkũlany'a-ĩ, nĩ kĩvũthya-ĩ kana nĩ ũkũmbaũ? Na tũisisya vau ĩtina, we President Ruto oyu wĩ president, vau ĩtina e deputy president, aneenie ata ĩũlũ wa Uhuru Kenyatta? Na tũisisya Kĩmani Ichung'wa nake we awetie ata ĩũlũ wa Uhuru kavindanĩ kau ka vu ĩtina? Kĩndũ kĩngĩ ngwenda tũneenanĩsye nĩ ndambũka ya atongoi ma ũvinzani vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Lilikana ndambũka yoo ya kyumwa kĩvĩtu nĩyookie yaatĩĩa, mayathi Masakũ na Kĩtui, ĩndĩ nĩmanokie Masakũ yu makũna mamina, na ĩndĩ ndambũka ya Kĩtui nĩkwatĩ no maendee na ũvangĩthya. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twĩthaa twĩneenanĩsya vano, nĩmaendee na kũthingĩlĩla kana President William Ruto nĩ president wa term ũmwe. Karibu ĩkũmbĩnĩ, asu nĩmo maũndũ ala ngwenda tũneenanĩsye, na ĩndĩ kĩĩ kĩnene kya goons nĩkyo ngwenda we ũndavye. Wĩona nũũ wa kũtũlwa mũtĩ, na nĩ kyaũ kyaĩle kwĩkwa kũĩkĩĩthya kana mbũlĩlĩ ithi nĩsyaminanwa nasyo ĩmwe kwa ĩmwe? Wĩsĩĩthya ngewa ya goons nĩtwaminana nayo nthĩ yitũ ya Kenya, twĩ na ngewa sya goons kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Vatiele mĩthenya 184, 484 days. Mĩthenya yu nĩ ũtala, nĩtũendee na ũtala mĩthenya. Kwoou goons ũndũ siendee na kwingĩva, we wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa nĩ kenda wĩsĩĩthya nthĩ ya Kenya twelekele ũsakũaninĩ, maũndũ ma mbũlĩlĩ tũi namo? Tũma ũtũmani waku wa yĩ, kana ũtũmani waku kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook ya Mũtongoi TV, Na ĩndĩ Facebook ĩngĩ nĩ ya Mũtongoi FM, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, na ĩndĩ nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, 23915. Namba ya simũ nĩ 0792792553, 0792792553. Na ĩndĩ na twavika saa sya simũ, nĩngwĩsa kwĩthĩa ndivingũa simũ, na ĩndĩ ũitheesya wasya wa TV na radio, ũkũne, ũete woni kana ĩkũlyo, na ũisũngĩa ĩkũlyo yakwa ya nĩ kyaũ ũkwona kyaĩlĩte kwĩkwa mboleli ithi wĩsa ĩthĩa nĩtwaminana nasyo ĩmwe kwa ĩmwe, wĩsa ĩthĩa twĩ na mboleli siũthĩny'a ene nthĩ kĩthemba kĩu. Na ĩndĩ o ĩngĩ no umye mawoni ĩũlũ wa maũndũ asu angĩ tũkwĩtha tũineenea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kalivũ nthĩnĩ wa kĩlungu tũtambany'e nginya mũthya. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatya mwatinda nesa, mwatũa nesa. Twambĩĩe o vaa, Mheshimiwa, mĩthenya mbingĩ tũtonana, myei kauta. Kwanza mwaka ũũ tũyonana. Ĩndĩ ndwĩ mũeni mũno ĩkũmbĩnĩ, twasya mwanya wavingũka, nĩtũkaa vaa tũkaneenany'a. Na karibu sana kwa Mũtongoi TV. Asante. Nenda ũtumũsye mũsyaĩĩsya, na wĩtumũsye mũsyaĩĩsya, wamba ũtũtavya ĩ, we Mbalũka ũũ, nũla Mbalũka twatiie e UDA, ũla Mbalũka twatiie o vau oou ĩ, kana ũũ nĩ Mbalũka ũngĩ wavĩndũkie? Karibu sana, Mheshimiwa. Asante, mbee mwĩthukĩĩsya, nasye nĩ asante nũndũ wa kwĩtha ũtwĩthukĩĩsye masaanĩ ma ũmũnthĩ, na nengĩ nĩtwatavw'a syĩndũ ila tũitha twĩneenanĩsya ũmũnthĩ. Kya mbee nasye, kwa ala matambĩsĩ, nĩtawa James Kĩmanthi Mbalũka. Nyie numĩte kũya kĩsio kya Makueni, kũndũ kwĩtawa Kibwezi West. Nasye Erastus, ĩla naĩ vaa ĩla ĩngĩ, nĩnanenganie indication ya kana ya mbee twĩ vaa nĩtwaĩtye kana serikali ĩno ĩnengwe mwanya ĩthũkũme. Topic ĩla twaĩ nayo yaĩ ĩsu. Yes, sure. Na ũmũnthĩ ndwaĩ ũtonya ĩvinda yĩu kũtalĩla mũndũ makosa. Anengiwe ĩvinda akũnĩwa kula, na ndũnamwĩtĩkĩlya kũmũnenga ĩvinda nĩ kenda ũmanye kana nũkũthũkũma kana ndeũthũkũma. Nasye, mavinda maingĩ andũ maikũna kula, kĩla methaa maatĩĩe mũno nĩ kĩndũ kĩla tũkĩtaa manifesto. Andũ mũno nĩmanengawae manifesto ya mwanasiasa ta mũndũ ũla ũkwĩtwa mũsumbĩ. Na nĩlilikana ĩvindanĩ yĩu, ithyĩ twaĩ ngalĩko ya ũtongoi ũla yu oyu wĩ kĩvĩlanĩ wa UDA. Na nĩtwaĩ na ĩvuku yeetawa The Plan. Na nĩtwathiũũkie kĩla polling station, twosete mawoni ma ene nthĩ, na tũkamakũlya ũndũ matonya kwenda matongoew'e ũsumbĩ wooswa nĩ mũsumbĩ wĩtawa William Ruto. Na nthĩnĩ wa exercise ĩsu twaseũvisye mavuku metawa Blueprint ya Makueni yumĩte kuma kĩla polling station. Na twaweta maũndũ ala ithyĩ tũtonya kwenda twĩkwe. Na kĩla nyie ndonya ũneenanĩsya mũno nĩ ta mũno mũno syĩndũ sitũ sya Makueni. Mheshimiwa, ĩ, nenda wamba kũtavya ĩ, oyu wĩ va? Nĩ kenda twambĩe yu, maũndũ asu angĩ mekũka. Yu nĩ kenda ngwĩe vala nĩ, yes, Erastus. Nũndũ andũ aingĩ mainokũlya, ĩndĩ Mbalũka ndiatie UDA we. Yu nĩ kenda ngũtavye Erastus vala nĩ, nĩ lasima ngaũnenga kĩtumi. Nĩkĩ tũnaĩ vaya na yu twĩ vaa? Nũndũ yu ĩvindanĩ yĩĩ, kũlingana na ũndũ kũilyĩ, serikali ĩla yĩvo na mawatho ala yathanie kwa ene nthĩ, ĩvuku yu yĩtawa Blueprint, mũno mũno ya Makueni, ĩyaavingũwa page 1, na myaka nĩthelile. Na kwoou ithyĩ tasya kana tethukĩĩsya andũ ma Makueni, yu metwĩa, ũsu ti ũtongoi ũla twendaa, na nengĩ taumaa na twathi kũtetheanĩsya ũtongoi kana kũmantha ũtongoi na Mheshimiwa wĩtawa Kalonzo wa Musyoka na Riggy G, yu nyie nĩ timunĩ ĩsu ya the alternative government. Thank you. Karibu sana. Ũsu nĩ Mheshimiwa James Kĩmanthi Mbalũka. Nenda aelesye ũu nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ we mwene nĩweew'a kuma kwake. Ndikamwĩe nĩ mũteti wa kyama kya Wiper, na ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩnavĩtya. Karibu sana Mheshimiwa. Asante, yes, nĩwakwata waneena nesa. Thank you. Yes, my brother, wakili. Yes. Miaka mbingĩ tũtonana. Nĩ miaka? Like, no mwaka ũmwe. Karibu sana kwa Asante sana. Yes. Kwa ala matwĩloele, nĩambĩa na kwĩweta kwa masyĩtwa, nĩtawa Wakili James Kathili, wa kuma kũndũ kwĩtawa Yatta, ward yakwa yĩtawa Ĩkombe, na I'm an advocate kana wakili wa koti wa Kenya. Na ofisi wakwa wĩtawa J M Kathili and Company Advocates, wĩ taoni ya Masakũ. Na yes, wakili, na ĩndĩ ũmũnthĩ nonie wĩtanĩa myaka yĩana ata? Thank you. Nĩendaa kwosa mwanya namba ũtũngĩa Ngai mũvea nĩ kwĩthwa matukũ 12 mwei wa kana, 2001, nĩw'o nalikile mavukunĩ ma mĩao, ma LSK, na ĩla yĩtawa kwa Kĩsũngũ, I was enrolled as an advocate. Ku exactly 25 years, that is a quarter century today. Wow. Asante, asante, asante. Nĩ na mwanya wa kwĩa Ngai asante, nũndũ ũngwatĩsye myaka ĩsu, vate na scandals, vate na maũndũ maingĩ. Oh, it was a day of telling God thank you. Congrats. I owe it to him. Thank you. Aya, karibu sana, wakili. Asante. Yes, my brother. Nĩkwatĩ watinda nesa. Nesa mũno. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Asante Erastus nũndũ wa kũnthokya vaa kwa mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya. Nĩasya ndi mũo mũno vaa Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩtawa Innocent Mũsumbĩ wa Kĩmanthi, na wenda no ũmbĩte ndungata ya Masakũ. Kwakwa nĩ vaa Masii, Mwala constituency, katika kaunti yitũ ya Masakũ. Yes. Karibu sana, mũndũ wĩ ndungata ya Masakũ. Aya, ũkatavya ĩvinda ĩngĩ ndungata ĩ kyaũ. Na ĩndĩ yu atongoi makwa nasu nĩwamamanya, nĩendaa ũkamanya masyĩtwa nĩ kenda kavinda kala ũũkũlya ĩkũlyo, ũkaweta, nĩkũlya mũtongoi mũna, nĩkũlya James, nĩkũlya. Na ũmũnthĩ twĩna James elĩ, twĩna James Kathili na twĩna James Mbaloka. Kwoou ũmwe no ũmwĩte Mbaloka na ũngĩ Kathili, nĩ kenda wĩsĩthĩa twavathũkania na ĩndĩ no ũmwe ũkamwĩta wakili. Ĩĩ, kana wakili. No ũmwĩte wakili. Kwoou mũsyaĩĩsya, asu nĩmo aeni makwa, na yu nenda twambĩĩe na ũneenany'a ũũ mũvyũ wĩvo wa mbũlĩĩli kana goons kwĩtha syĩ terrorize kana syĩ na maasya ene nthĩ. Na yo, etha nĩmwonie kũya Southern Bypass, nĩmethĩiwe mailika lelũnĩ, mbũlĩĩli isu na kũũngamya ngalĩ na kũvena ndeleva kana akua, ala me na ala me atũmĩi ma lelũ kũmasiĩĩa makwete lungu, mayĩtya mbesa. Kwoou mbũlĩĩli ithi ikwetye ũlikĩlĩĩla nginya ene nthĩ ma kawaida. Ti ateti oka, nĩtwonete maivithũkĩa mbũmbano sya kĩũteti, kũkathi ũndũ kũendete, ĩndĩ yu melika nginya kũla kwĩ mwene nthĩ wa kawaida. Kĩu nĩkyo ngwenda twambĩĩe nakyo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, na nenda twĩthukĩĩsye ũneeni wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Minister wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen, vaa nĩ maineenea ĩũlũ wa ĩvithũkĩa ya seneta wa kaunti ya Vihiga, Godfrey Osotsi. Lilikana, ũũ nĩ mũtongoi mũsakũe na anavithũkĩiwe na oomĩw'a nĩ mbũlĩĩli mũthenya kete me kũya kauntinĩ ya Kisumu. Kũu kwa oyu, twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni ũsu. Raymond Omolo's name is plainly placed before Kenyans. These are his goons. Even Wanga was the These are his goons, all right? These are his own goons. So Raymond Omolo should immediately resign. I saw some of the people who were having a press conference, the opposition leaders, mentioning my PS. I want to dare them that they come out openly and denounce violence and denounce the goons and the gangs and the boys they are walking around with them. And since they have gone public, I want to ask the Inspector General of Police to move with speed and arrest all those boys they are using in their functions, so that then it can become a proper example that they believe in this issue of fighting gangs. Mheshimiwa Mbaloka, mbĩtĩkĩle nambĩĩe naku. Nĩ kĩndũ kya ũmakya kwona maũndũ ala maendee, na nĩkwatya vai mũndũ ũtonya ũtanĩa kĩla kĩendee, nũndũ nĩnanengane ngelekany'o ĩsu ya nginya lelũnĩ nĩmeũlika. Ũsu nĩ seneta nethĩwa ivithũkĩwa mũtongoi ũsakũĩtwe nĩ ene nthĩ kaunti nzima. Nĩtwonie maivithũkĩa nginya ũandĩkĩthya wa kura wa Nico Card kũya Kitale, amũika aya. Nĩ kyaũ kĩendee nthĩ yitũ ya Kenya, na nũũ wa kũtũla mũtĩ, Mheshimiwa Mbaloka? Nũndũ weethukĩĩsya atongoi ma opposition, matongoi nĩ Kalonzo Musyoka na ala angĩ onthe, measya kana PS Raymond Omolo nĩwe watũla mũtĩ, nake nĩweew'a ũndũ Murkomen ũkũneena, easya onamo mambo denounce goons. Kũu Murkomen ndũkwenda kwĩtĩkĩla kana ve mbũlĩĩli syĩthaa vo. Na yu ĩkũlyo nĩ, syo mbũlĩĩli ithi syĩthaa syaũ, na thĩna woo umĩlĩte va? Nĩ kyaũ kĩendee nthĩ yitũ ya Kenya? Asante. Eka nasye mbee, nĩ kĩndũ kĩ na aibu mũno. na nasye kana wĩa wa mbee wa serikali nĩ kũsũvĩa malĩ ya ene nthĩ na maisha ma ene nthĩ. Ũsu nĩw'o wĩa wa mbee wa serikali. Na serikali yĩemetwe nĩ wĩa ũsu, nĩyaĩle kuma wĩanĩ. Nĩkwĩtha wĩa ũla yo mbene yaĩe kĩthitũ yĩke nũmĩemete. Nasye kana mũndũ wa mbee wa ũblamiwa, wa mbee wa ũblamiwa nĩ the president. Nĩkĩ? Nũndũ mũndũ ũla waĩle kũ call andũ make to order, anengane instructions, nĩ the head of state. Nũndũ syĩndũ ii syonthe syĩkwĩkĩka nĩ ũconsumia raw intelligence. Yes. Kana ve andũ ala mausaa na maputia together, nzama isamiwe, simũ syĩthukĩĩaw'a, nĩmethaa mesĩ nĩ kyaũ kĩla kĩendee na kĩla kĩĩthĩwa ũnĩ. Na mũndũ wa mbee kũnengwa brief ĩsu nĩ mũsumbĩ. Kuma kona yo syonthe sya nthĩ. Kuma kona syonthe sya nthĩ ĩno, mũndũ ũla ũnengawae raw intelligence akatavw'a ũnĩ ngania avangĩte kwĩka ata na va nĩ mũsumbĩ. Okay. Kwoou mũndũ ũla wa mbee wambie kũtavw'a, eewa ũnĩ ve andũ mavangie kũenda kwĩsĩla lelũnĩ maete kelele nĩ mũsumbĩ. Kwoou ndesa kwasya ndesĩ. Okay. Na we kĩla waĩe kĩthitũ kya mbee nĩ kũ protect maisha ma andũ na malĩ ya andũ. Okay. Kwoou mũndũ wa mbee wa ũtũla mũtĩ, nyie nasya, nĩ mũsumbĩ. Na nasye, vala tũelekele nĩ vathũku. Nũndũ tũsyokete vandũ vathũku kwĩ ĩvinda yĩla kwaĩ Mũgiki. Before 2007, in those years. Kwoou nasye, siasa ila yu siendee nĩ nthũku, na Kenyans nĩmakũlye, nĩtwaĩlĩte kũũngama tũtetee nthĩ yitũ ĩtenathela, tũketha tũte na nthĩ. Mheshimiwa, wĩasya vala tũendete vathũku. Nĩnaweta vatiele mĩthenya ya 884 tũkyũka kũne kura. Na kĩĩ nĩtwambĩĩe kwona kĩendee. Ve mũndũ ũkwĩkũlya ĩ, etha kĩĩ nĩkyambĩĩie mĩthenya ĩsu ĩtiele tũtanamba ũvika 2027. Ũ 2027 ũketha kwĩlye ata? Nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kũsiĩĩa maũndũ aa tũkwona? Vayĩ kĩndũ kĩnene kyaĩlĩte kwĩkwa. Nĩngũũtavya game ĩla yĩendee vaa nĩ kũteea andũ wia. This government has panicked. Nĩmanyie kana vati nzĩa ĩngĩ ĩtiele ateo kwĩnũka. Na yu nĩ kenda ĩtelemye andũ, lasima yathũkie, yĩkie, yĩ instill fear, yĩkie mũndũ wia, waamũka ũkethĩa wĩsĩ ndũiũkũna kula, ndũikwĩtya kula, ndũenda ũneena na andũ, ndũmbany'a andũ, nũndũ ve andũ meũtũmwa moke mamũvũe, mamũlũngye. Kwoou yu kĩla yu kĩendeewe nĩ kũ prepare Kenyans psychologically. Kuma yu kwenda ũvika mĩthenya ĩla ĩtiele, wĩthĩe andũ Kenyans nĩmesĩ kũtonya ĩtha kaũ, kũketha kaũ. Kwoou yu kĩĩ kĩndũ taĩlĩte ambĩĩa ũkĩlea immediately. Nĩ kenda wĩthĩe nĩtasya tũyĩkwenda ta Kenyans kũteewa wia. Wia. Thank you. Nĩngũka kwaku ĩngĩ. Mũsumbĩ, ndetanamba ũka kwa Kathili. Mheshimiwa Mbaloke asya silikalĩ nĩlikilwe nĩ wia. Na wĩ memba wa kyama kĩla kĩtongoetye vaa nthĩ itũ ya Kenya kya UDA. Na watũsisya kĩla kĩendee, nĩwethukĩĩsya mũno atongoi ma opposition nĩmeũtũla mũtĩ Raymond Omolo, ũla nĩ PS wa Interior. Murkomen nake no tũkwenda kwasya, o nenyu mwĩthaa na goons. Ku nĩ kwĩtĩkĩla, ku nĩ ũndũ ũmwe na kwĩtĩkĩla, silikalĩ nĩ kwĩtĩkĩla kana goons syĩ kw'o, na twĩkala nasyo silũ, inyuĩ ĩkalai na syenyu, na ithyĩ twĩkala na sitũ. Na vetha vailyu, nthĩ yitũ ya Kenya yĩtiĩlwa va? Nũkw'a Mheshimiwa Mbaloke ũndũ ũkũweta vaa ĩũlũ wa ũndũ twelekele vandũ vathũku. Na ala mwaĩ kw'o 2007, na ala mũtaĩ kw'o nĩkwatie mwasomie mavukunĩ, nĩũtwĩsĩ kĩla kyaendeeie. Mũsumbĩ, nĩ kyaũ kĩendee nthĩ yitũ ya Kenya? Erastus, eka nasye mbee, trend ĩsu yĩvo katika nthĩ yitũ ti kĩndũ kĩseo. Kya mbũlĩli, goons, kwĩtha ivithũkĩa mĩkutano ya siasa, kwĩtha ivithũkĩa ũndũ ĩnavithũkĩie Senator Osotsi, ti kĩndũ kĩseo, na from my desk nyie nĩngũkĩcondemn. Nĩ kĩndũ kyaĩle ũkondemiwa nĩ any good thinking Kenyan. Na wakili no atũtavya vaa, akatũtavya kana Kenya is a constitutional democracy. Nĩvo tũkĩte kwake. Na kĩla mũndũ ena uhuru wa kũmbana na kũnengane view yake ya maũndũ ma siasa. And therefore, issue ya andũ kwĩtha maivithũkĩwa ti kĩndũ kĩseo. But Erastus, nĩtwaĩle kwĩtĩkĩlana na kana history ya Kenya yĩana ũndũ history ya goons siana. Nũndũ you no lilikana in the countdown to 2013 elections, mũtũtia Professor Saitoti ayũka kwĩtwa, aĩ aneetha na mũkutano wa ayũmbe waĩ White Sands, Mombasa, and adiscussia issues sya goonism Kenya, na ũndũ siendee na kũmobilizewa kwĩtha ianangĩthya political rallies kwĩanana na the different sides ila syaĩ vo. And therefore, kĩĩ ti kĩndũ new. Nĩw'o ngwenda kũleana na Mheshimiwa Mbaluka ayasya aĩ silikalĩ nĩpanikĩte. For your information, ketha ve ĩvinda silikalĩ ya Kenya ĩtongoew'e nĩ William Ruto yaaĩtha yĩ clear kana ĩkakwata re-election, it is this period. Because twĩna opposition ĩtena mũpangĩlĩo, so I don't understand where the panic would be coming from. So issue ya goonism yeke tweko behave like it is the first time it is happening. It has been around Kenya for quite a long time. Na ĩ silikalĩ ya twĩnayo kwani ko ĩkũkwata mbau mbũlĩlo? Kwĩanana na ũneeni wa Murkomen ũndũ waneena. Definitely. Silikalĩ nĩkũkwata mbau mbũlĩlo. Silikalĩ ĩla twĩnayo nĩ silikalĩ pragmatic. Of course, it would be so foolish for the Minister wa Interior kũkĩla akasya kwĩ goons. Of course, the goons are there. Nĩtũsyonie. Na kwĩanana na ũneeni wake, nĩwona ayasya ĩ, even the opposition. Nũndũ, for example, ĩyo vetwĩkana Riggy G esiwe nĩ goons sya Kimani Ichung'wah kũya Kikuyu. But nake mindo mũndũ ĩ Riggy G, nake nĩtũmwonete ewe na goons syake. Just the other day, twĩamũkĩa mathiko ala manaĩ Ol Kalou, nĩtũnonie aithi mũsyĩ kwa mheshimiwa na goons. Na ndeto ila ũnaneenaa vau inaĩ mindo ndeto sya kũincite andũ aimatavya, "Ũũ nĩ mathikonĩ, nĩenda mwĩtha mwĩbehave ata." It is tradition ya Africa. Ĩla kwakuwa, we go to a solemn occasion. Twĩna wĩnyivyo mwingĩ na kũkiakisya familia. Lakini family ona ndĩnaĩ katika their home in Ol Kalou, na Riggy G on the eve of the funeral athi vau na andũ matesĩkĩe na aũ, tũtesĩ anaendete ũkiakisyo aũ. But twĩnew'a family yĩlalamika. Well, twĩnaiw'a, but we saw it. We saw it. Twĩnona ithokoo. Even mainstream media nĩnaripoteie kana anaendie mũsyĩ na vacant, ũte mũndũ. Na andũ ti goons. Yeah, but we could see the people. So, nĩw'o ngwasya ĩ. Yes. So, silikalĩ nĩkwĩtĩkĩlana na kana kwĩna issues sya goons. Na opposition nĩyaĩle o come clear, na nĩw'o atongoi ketha nĩtwenda kũtwaa Kenya yitũ na mbee. Twĩtĩkĩle kana, yes, we have this problem, na twĩmĩtatũa ata. Lakini yu twambĩĩa issue ya name dropping, kwasya PS Raymond Omolo nĩwe ũkũsponsor goons. What evidence do they have? Nũndũ kidogo tu, kidogo, Mũsumbĩ, Raymond awetetwe nĩ atongoi aingĩ vyũ, ona maku Nyanza, Babu Owino, akina Sifuna, Mheshimiwa Kalonzo, Gachagua, yani nĩ mũwete, nĩkĩ we, nĩkĩ ũkũwetwa no we na ti Murkomen kana mũndũ ũngĩ? Nũndũ wethukĩĩsya mũndũ ta Babu yasya, ithyĩ twĩna thĩna na boss waku, ũla nĩ Murkomen, twĩna thĩna no Raymond, nĩkĩ ũkũwetwa? Of course, it is there in the public domain. Raymond Omolo nĩ a very key cog ya siasa sya William Ruto, and especially Nyanza. And therefore, ona ĩla maybe twĩso discuss issues sya zoning, it is through Raymond Omolo kana president, even kuma 2013, wĩthĩĩtwe aimobilize siasa syake Nyanza through Raymond Omolo. And therefore, anybody in ODM, no mbaka aketha aimantha ĩ, nĩ kyaũ kĩla tũtonya kwĩkĩa, nĩ kyaũ kĩla tũtonya kwĩka nĩ kana tũtile influence ĩĩ Raymond Omolo wĩnayo. Otherwise, takeka no kũ mobilize goons, twaĩle kwona ĩ, what kind of evidence are they bringing on board? Although there is an evidence, kana nĩtwona yu, tweteleka no kumya. Na nĩ kĩndũ kya kũtheesya haji ya atongoi. Nũndũ mũtongoi ta Kalonzo Musyoka, former vice president, kũkĩla akambĩĩa, na nĩ wakili, nĩwĩsĩ kana in Kenya you are deemed innocent until proved guilty by a competent court of the law. Kwoou kwambĩĩa kũ drop masyĩtwa aimlessly, ũtena evidence, again, nĩ kĩndũ kyaĩle ũkondemiwa mũno. Na atongoi maitũ twĩma call to be responsible. Ĩla tũũneena ndeto sitũ, nĩtwĩthe twĩneena ndeto syĩna mũvango. Thank you. Wakili, nĩendaa ũneene ũyũ wa mũthya. ĩũlũ wa issue ĩno yonthe. Na wĩtũsũngĩa kana etha wĩna ũtonyi. Nĩ silikalĩ, mũsumbĩ asya, ti kĩndũ kĩenie, nĩ kĩndũ kĩthĩtwe vo kuma ĩvinda yĩasa. Nĩ kwonany'a kana silikalĩ yĩkĩte kũemwa nĩ ũndũ Mheshimiwa Mbalũka ũkũwetaa, kana kũsũvĩa mathayũ na malĩ ya mwene nthĩ, nũndũ ngunzi ĩtwonete ĩvinda ya maandamano nĩtwonie ũndũ wanangĩko weethĩiwe, ũndũ malĩ yeethĩiwe. Mbalũka ũyũ nĩ victim, if I'm not wrong. Nĩ victim wa kĩla kĩendeeie ĩvindanĩ ĩsu, wanangĩko wa malĩ, ikw'ũ mbingĩ. Wakili, kwa tũtetheesye vaa, silikalĩ nĩyemetwe nĩ kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ. Nĩ mũvea Erastus na fellow panelists na ala matwĩloele. Nĩenda kwa kũkwatĩanĩa na kĩla mũndũ twasya kana kĩko kĩĩ kya mbũlĩĩli, nĩsyĩta mbũlĩĩli. Nĩsyĩtawa ũu Kĩkamba. Nĩkyaĩle kumanĩwa nĩ kĩla mũndũ. Na nĩsyumanĩa na with the strongest terms possible. Secondly, Erastus, nĩenda kwasya ala masomaa Mbiblia, ve vandũ vethaa vakya kana mwambĩlĩlyonĩ Ngai oombie mũndũ e mũseo, lakini eyongeleela maũndũ maingĩ. O vaaya mwambĩĩonĩ, ĩla Ngai woombie Atamu na amũnenga kĩveti kyake Eve, na meeka ũndũ meekie. Ĩla Ngai wookie ũkũlya, andũ masũngĩie, kana Adamu asũngĩie, yu kĩla tũendeesya kwĩw'a nthĩnĩ wa Kenya. Adamu ĩla wakũlilw'e kyaũ kĩkĩkie, aisye, "Kĩveti kĩĩa ũnengete nĩkyo thĩna." Nakyo kĩveti ĩla kyakũlilw'e kyasya nzoka. So, yu twĩona opposition mayasya silikalĩ, nao silikalĩ nĩyasya opposition. Opposition. Na ĩtumie mwambanĩ na andũ ma nthĩ. Ĩtumie, ithyonthe ĩtumie mwambanĩ na mwĩao ũla waĩtye, one, o ũndũ vawetwa, ve kĩndũ kĩtawa freedom of expression. Kĩla mũndũ ena wathi wa ũneena. Kya kelĩ, kĩla mũndũ ena right ya kwĩthwa e secure, lakini kĩla mũndũ nde secure. Point number three, Erastus, nĩ kenda nũko ũlika nesa. Yes, yes. Woona pe mũsumbĩ mwa America, ndiũlilikana ĩsyĩtwa yake, waisye, woona twaeka, with respect, ndia isyaane mbingĩ, na siendee na ũsyaana. Mũthenya ũmwe ikethwa syĩ mbingĩ mbee wa andũ oĩ, na iinyuva ũmwe wasyo isumbĩke andũ ala oĩ. Woona taema ũcut, o ũndũ aa anyanyawa meũweta, taema ũcut kĩndũ kĩĩ kya andũ aa meĩtwa mbũlĩlĩ na goons. Ĩvinda yĩkavika, i goons wĩthĩe nĩsyo mbingĩ mbee wa ithyĩ wona Erastus tũilye vaa, na inyuva ũmwe woo atw'ĩke nĩwe ũsumbĩkĩte. Nguni ĩmwe ũkona yĩnyuve ĩtw'ĩke nĩyo ĩsumbĩkĩte. Ũu challenge ĩla ngũnenga silikalĩ na challenge ĩla ngũnenga opposition. Other than kwambĩĩa ũkũna wĩa wa Adamu na Ewa na kũblame nzoka, kĩla mũndũ ose responsibility ĩla yake. Tũikese kwĩkala ta Haiti. Tikese kwĩkala ta Haiti. Yes. Na kĩla ngwenda ũweta nĩ kana ala methĩĩtwe masisye history o kũyambĩĩe na kũla yũkĩte. Na ndiamba tũvya ala metwĩlole, ĩvinda ya 2007, post election violence, I was a victim. Nĩna affectiwe. Nĩniĩte lĩu wa mwolyo, nĩngomete nthĩ. Na nĩvw'ĩkĩte ĩvula ya Red Cross. Na saa isu nakũnaa wĩa ũsu nĩ wakili, nĩ na ngalĩ, lakini ngalĩ ndyaĩ vandũ ĩthi, ndaĩ nĩvika airport, tũndũ kĩla kĩndũ kyaĩ, na ndyaĩ nĩvika vandũ ve vengi. Kũu kĩla ngwasya nĩ kana ĩ, kĩĩ tũendeesye, it is a wake up call both to the government and to the opposition. Tweke kwambĩĩa kwonany'a syaa tũndũ kwathũka, kwĩthwa kũthũkĩte kwa kĩla mũndũ. Kya kelĩ, ve mũndũ waweta, and there is some extent that ngwenda kwĩtĩkĩla nasye ĩ, etha mũndũ ena ũkũsĩ na kĩndũ kĩ kya andũ kwendaa mainengane lecture, public meetings. Yaani no wĩsĩ ũndũ na ndyambĩĩa, ndiva, yĩla ngũsisya kamera, ndyasya, "Erastus nĩwĩkĩte, Erastus aneekie." Yu nĩkũlya ĩ, etha nĩnĩsĩ Erastus nũnooaie mũndũ. Yo nĩleilwe ingandĩka statement nĩkĩ? Ngasya ĩ, Erastus anooanie ũna, ngabook anobi nganewa, na ndyasya Erastus a investigate. Nũndũ kwĩna investigating agencies. Na yu ũyũ kũitũ report ũyasya ĩ, Erastus ĩwĩkie makosa, na nĩmũripotĩie, kũu nĩkwatĩ silikalĩ ime kũ investigate. Okay. Lakini nĩmĩndũke kĩcha kwasya ĩ, aa masya Raymond Omolo. Nake Murkomen asya, ve mũndũ kũweta pia, yo emũtetea ate na evidence. Nake wamũwetie, ũndũ vewetwa vate na evidence. Kũu kĩla ngwenda nĩ kwasya atĩlĩlĩ, I don't think either of the sides are serious about kũwana goons. Na wasisya, i goons, tũndũ I have been involved in syĩndũ ii. Andũ aa onthe ma siasa, kĩla mũndũ ethaa na andũ make. Bloggers, goons, andũ ma kwenda watianie. Na before ũmbano wa siasa ũtambĩĩe, mwĩamba ũkomana kũũya, mũi mũvangane. Na yu ĩtaĩle ũnengane mwanya, I think Erastus and the rest of us, Akenya onthe mena right ya kwĩthukĩĩsya kĩla mũndũ aineena kĩla ũkũneena, nĩ kenda meĩsasya ĩ, yo ũla ũvyata waneena nesa. Lakini ethwa nũnziĩĩa kĩla ngũneena andũ maikakĩw'e, naku ĩla yũkĩte, ndiũsiĩĩa kĩla ũnona wĩthĩa andũ aya maikakĩw'e, yo ĩ, mũndũ ũla ũkwasya tithi, na kĩla kĩngwenda weta ndiminũkĩlĩĩlya, nĩenda andũ aa ma both opposition na government mamanye atĩlĩlĩ, ti andũ aingĩ methwaa maeloele ũndũ mĩlũmbano ĩla malũmbanawa. Andũ aingĩ menda yu makekala nthĩ, meenda mekala nthĩ makaelewa syĩndũ ila siũmatetheesya. Nethwa ndũka ũmbanonĩ ũtũkuanĩte na magoons, I think as a country, nĩtwaĩle ũkĩla tũkasya ndũkoka tũneene. Ĩndĩ ethwa ĩw'aa ĩna kaũ mwingĩ, no mũthi mũkakomanĩa mbunge, mũkakiima, na mwaminana mũyũka, mũitwĩkalya nthĩ na mũuo. Okay. Kenyans need peace. Tũikwenda kwĩkanĩsya ndeto sya mwaki. Thank you. Mheshimiwa Mbaloka, nĩsĩ ve kĩndũ wenda ũweta vau, lakini ve kĩndũ twenda twĩminũkĩlya ngewa ya goons, eh? Ĩkũlyo yĩ vaa, nĩtũũneena tũkasya kwĩkanĩsya maitũla mũtĩ aya. Ĩndĩ mũno twonete mbũmbano mbingĩ sya opposition. Ndisĩle kana ve ũmbano ũmwe wa silikalĩ twoona ũvithũkĩwe nĩ mboleli. Lakini ama ũlĩ nĩmethĩtwe maiweta kana mbũmbano syoo nĩsiũvithũkĩwe. Kwa ngelekany'o ĩyo, kũya Kikuyu, nĩwonie kĩla kĩendeeie. Na nginya volisi, nĩtwonie ngalĩ sya volisi syĩ vo kũu, measya volisi nĩmekĩisye isasi. Nĩtwonie ngalĩ syoo syĩ mbanangĩku. Twĩasa kwona silikalĩ yĩvithũkĩwa. Lakini mo opposition nĩmeũvithũkĩwa nĩkĩ? Yu nenda tũneene wa w'o, nũndũ issue ya goons, it's about life ya Kenyans na freedom. Na ĩla freedom ya Kenyans yadinaiwa, wadinai mũndũ freedom yake, wĩtha ũyĩ affect constitution. Katiba kala katũgaidĩte ithyonthe nĩko wambĩĩa kũvukya. Nĩenda kwasya ta ũũ, paa ve isaa sya ũkananĩa, aĩ nĩ opposition, aĩ nĩ serikali, vati kĩndũ kĩta ũu. Nĩ role, nĩ duty ya government, number one, yambe kũeka kũnengane agencies ila syĩkaa investigations, syambe ĩtha syĩ independent. Ila twĩnasyo syĩ independent. Nũndũ thĩna mũnene wĩ vau, nĩkyo kĩtumi ũkwona vala ve ũmbano wa opposition. Teyo nĩmwonie party leader witũ Kalonzo wa Musyoka na Riggy G na Matiang'i makimwa, na ngalĩ syoo syakimwa na isasi, na syakimwa na tear gas. Yu ndũtonya kũkĩla andũ ala maũkimie, ũmatwaĩe evidence, ũkamea yu twooka kũmwĩa ĩ, endai mũka investigate ngania nĩwe ũnangũnie. Ngania nĩwe ũkwĩtũkimaa na tear gas. Meaning, yu we wĩkua evidence ĩla wĩ nayo, ũkanenge the same people maende kũ investigate. We have a big problem in this country. Na that is how it should be called. This is a very big problem. Nũndũ ndwĩ so trust askali anymore na investigation of their own. Kwoou, twambĩambĩĩa vu thĩna ũla mũnene nĩw'o ũsu. Andũ ala mekwĩka ũnyama wa goons nĩ andũ ala manengetwe haki kana rights kĩkatiba kũ protect life sya Kenyans. Kwoou that is where the danger is. Okay. That is where the danger is. Kwoou yu nenda kwasya, twĩtonya kwasya yu, nĩtũkwasya aĩ yu opposition mwĩ na andũ menyu, serikali mwĩ na andũ menyu, no. Vasongu, vasongu. Vaisongu nũndũ kwĩ kwĩkanĩsya, we are going Haiti way. We are going Haiti way. It is so clear, it is the work of the government. The government nĩyo yaĩlĩtwe protect. Whether you are in opposition, whether you are in government, everybody must be secure. Kũu tweke, but yeah, the government should provide security. Okay. Nĩkyo kĩtumi naisye, serikali ĩtanenga andũ mayo security. Yaĩle ĩnũka. Yaĩle kwĩnũka. Aya. Vau vai kĩndũ kĩngĩ. Mũsumbĩ, kwa ndatĩka itatũ ta isu syatũmĩwa nĩ Mheshimiwa Mbalũka, twĩ ĩvu kwa nĩkĩ mũno mbũmbano sya opposition? Esa ona ũmbano wa any leader from the government maivithũkĩwa. Mheshimiwa nũkũweta ĩũlũ wa institutions. Asya institution ila twĩ nasyo vaa Kenya, na Kathĩlĩ nũtũelesya kwa wĩthĩanu. Syĩ na kana nĩsyĩkĩe ngalĩko ĩmwe, in short. Kũu syĩ na siũngamĩte ũw'o, ti independent ũndũ ikwĩtwa. Nendambĩa ona kwambĩĩa o vau Mheshimiwa waminia ĩ, vakwasya kana there is no way opposition mathi kũ report issues ila syĩkĩkie kwoo, makatwaa evidence ĩsu kwa polisi, nũndũ maĩ na imani na polisi. So what happens? Ketha yu ndũthi kwa polisi wĩthi va? Nũndũ ĩ, twĩ na silikalĩ yu yĩ kĩvĩlanĩ. Kũthi ũvika ĩla twĩkũna kula, Akenya maamũe which way to go. Na nĩw'o kwasya ĩ, no mbaka atongoi onthe, both ala me silikalĩnĩ na ala me katika opposition, to exercise a lot of responsibility. Number one, ona matamshi. Ũmbano wa Kikuyu wĩvangwa, nũnoonie matamshi ala Rigathi Gachagua naĩ namo. Aitavya Kimani Ichung'wah, "Nakuja hapo kwako, nakuja kukumalizia hapo kwako." Si kumalizia ki? Of course, siasa ni sawa. Ni siasa. Na nũnoonie Ichung'wah aandĩkĩte valũa kwa IG akamwĩa ĩ, twĩna intelligence information kana andũ aa moke, mindo mũndũ ĩ Rigathi Gachagua no mobilizĩte goons syũkĩte kwananga na amũtalĩla viasala syĩ vaa. Na yu Innocent, ndinaũtila ĩ. Ve thĩna mwaũ Gachagua kũthi kũneena na ene nthĩ ma Kikuyu? Na nĩkĩ ũkũsiĩĩwa? From the onset, naisye ĩ, kĩla mũndũ ena that constitutional right ya kũmbana popote pale. Lakini kembĩthw'a residents sya Kikuyu Town nĩsyasya ĩ, ũmbano ũũ ũkĩte vaa twĩ na information ya kana nĩvokĩte mbũlĩli syenda kũattack viasala ana na viasala ana, na tafadhali volisi ũkai mũtũtetheesye. I'm explaining the reason why there was a lot of presence ya volisi vau. Mpaka even helicopters ya volisi, they were hovering around Kikuyu Town, at least to ensure that ve kĩu. Lakini having said that, ĩla ketha Gachagua na opposition leaders na andũ responsible, wĩ mũndũ responsible nĩwaĩle kũmanya ĩ, ketha vandũ vaa tũendete nĩvokĩlilw'e this kind of allegations. Nũndũ angĩ tũũmeta goons, ona na andũ mate mobilized, no andũ meũtake advantage. Kwĩ andũ matekea advantage ĩ, mew'a ĩ, Rigathi Gachagua nũtwaĩte ũmbano vana vakai ing'ei mbũlĩli syenda ũvena andũ simũ, syenda ũvena na wallets. Kwoou a responsible leader would do this. Eka twambe ũpostpone kĩndũ kĩĩ. Eka twambe kũ call for, you know, a broad-based meeting tũmanye ĩ, how can we ensure our security na security ya andũ maitũ? Thank you. Ĩthi kwĩtha na rally ĩno. Kathili. Yes, Erastus. Twĩ vo kwa institutions, eh? Yes. Twĩ na mĩvĩa kauta. Twĩ na DCI. Nĩ ũmwe katĩ wa mũvĩa ũla twĩ naw'o wĩyũngamĩe. Nĩkwatĩ ũsu wĩthaa waĩle kwekĩa ngalĩko na ĩmwe. Nĩwaĩle kwĩka investigations kana ũkunĩkĩli. Nĩtwonete syĩko mbingĩ sya vu ĩtina sya mavithũkĩa ta aya. Tũyesa kwona andũ mavikĩtw'e kotinĩ, andũ makosewa matambya. Institutions ila twĩ nasyo, syo nĩsiũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, na nĩkĩ mbũlĩli ithi ivithũkĩaa mĩkutano ya andũ ma ũlei na ti andũ ala me silikalĩ? I'll be very brief. Kya mbee, katiba kaisye power kana sovereign power yĩ nthĩnĩ wa mũndũ mwene nthĩ, na mwene nthĩ akanewa mwanya wa ũmĩnengane kwa andũ angĩ. Ĩmwe akosa akanengane kwa executive, ĩngĩ akosa akanengane kwa mbunge, na ĩngĩ akanengane kwa judiciary. Yes. Na andũ asu onthe maĩle ũthũkũmana kwĩanana na wendi wa mwene nthĩ. Katiba kau nĩkaĩtye kana kwĩna independent bodies like EACC, IEBC, na ala maspe kĩndũ kĩla kyetawa the spirit and the desire of andũ ala maseũvasya katiba. Mendaa nĩ kenda wĩthĩe EACC yaũngamw'a, vai mũndũ ũtonya ũkusya kaũlii vandũ wĩthĩe ndeũthũkũma. Pendekaa nĩ kenda wĩthĩe nĩ, etha nĩ DCI, vai mũndũ ũtonya ũkusya kaũlii vandũ wĩthĩe nĩyaũngama. But I want to say from my point of view, Yes. institution ii mbingĩ, they are not independent. In fact, it dependia on instructions. And I want to say, kana katiba kaĩtye, we are, all of us are supposed to enjoy equal rights and freedoms. Meaning, ĩla andũ ma opposition meũthi for a meeting, they should be given protection, they should be given security, na vala meũthi, maĩle ũthi makasũvĩwa. Yes. Lakini thĩna ũlikaa ĩla maendete maisiĩĩwa. Yu already yu wamasiĩĩa, namo meona andũ moo. Mesaanĩw'a tĩsiĩĩwa nĩkĩ? Na mũndũ ũla ũkũmũsiĩĩa, nĩwe waĩlĩtha aendee na ũmũsũvĩa. So you are making now this person to look like this is now my enemy. So ũketha nĩvatonyeka ũndũ, I think Ambaluka waweta. Ekatha nĩ polisi, ĩnengane ũseseei ngalĩko syonthe. Na ve kĩndũ waweta na nĩtĩthĩtwe tĩkyonete. It is a concern kana mbũmbano sya ũvande ũla wĩ silikalĩ, they are smooth. Kwanza ona vaithengeea mũndũ. Lakini mbũmbano sya ũpinzani, andũ mambĩĩa ũkũnĩwa vaasa. Na yu kĩla ngwenda ũkũlya silikalĩ kwa ndaĩa, nĩ kana ĩla ũ treat ndongoi syoo, you are hardening their followers. Nũndũ yetha nĩ atĩĩa Erastus. Na Erastus ekilye aendete akakũnwa. Yu wambĩĩa ũtuma nambĩĩw'a na kĩtai na woo, ngasya next time, tĩthi nĩkuĩte mavia, mamũkũna, nakwa nĩĩtha vo. So we are hardening the followers of the opposition. Na nĩ mũisyo. Na nĩ mũisyo, na nĩkyo tasya atĩlĩlĩ, silikalĩ o kwa ndaĩa, methwe na ĩvinda ya ũ call to order. Na katiba yaĩtye, the base, as in security ya mwene nthĩ, yaĩle ũnengwa nĩ the government. Ũu vakesa ũvika vandũ vakatw'ĩka silikalĩ yasya nao, kĩĩ nĩkĩtũemie. Ĩonekana kana yu nĩmambĩĩe fall short of mandate ĩla manengiwe. So at the end of the day, in as much as nĩtĩ ya opposition ĩkaiwe ya, nenyu ĩkaiwe, mũndũ ũla wĩ na mwanya wa kũinstruct police, the executive. Thank you. Ende atongoi ambe ũkwĩkĩa kwama kidogo vau. Mũsyaĩĩsya nĩ ũkũlĩtye we wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa twĩkĩthye kana ngewa sya mbũlĩlĩ twaminana nasyo, kana vaitonyeka. Nũndũ twasonga ũu vasongetwe, atongoi vaa nĩmeweta kana nĩ mũisyo mũnene mũno kwa nthĩ itũ ya Kenya. Kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027, ũla wĩ vakuvĩ vyũ. Na ũtũmani waku tũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na wavika vo enda ũshare live, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Namba ya simũ nĩ 0792792553. Nĩngwĩtha ndiosa simũ ĩvinda ĩte yĩasa. Ĩndĩ kwa oyu, nenda twamba ũkũany'a ngea vanini, twamba ũkunĩkĩla maũndũ meũkonia ũteti ũla ũnakũsĩĩw'e kũya Ol Kalou, kauntinĩ ya Nyandarua, kyathĩnĩ kya mboya sya kũvoya mwĩĩ wa mũtũtia MP wa Ol Kalou, ũla nĩ David Kĩarao, vala President William Ruto ũnavikie vo, na ũla waĩ mũnini wake wa tene, Rigathi Gachagua. Maũneeni maingĩ mentha vo, mauma vo, ĩndĩ ũneeni ũla ũneethĩiwe wa saa nĩsyo aingĩ, na ĩndĩ ũneeni wetha ũendee mbaka ũmũnthĩ, ũneeni no ũendee nĩ wa Senator wa Nyandarua, John Methu, ũla ũnatavisye President kana nĩngũnengete ndaĩa, ĩndĩ ndiũkũkĩa. Kĩu nĩkĩendee na ũneenanĩsw'a nginya ũmũnthĩ, atongoi maendee na ũtũla mũtĩ Methu na Gachagua nũndũ wa ũneeni ũla maneethĩwa maineena ngalĩkonĩ ĩsu. Na yu, oyu nĩenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wa Methu na ũneeni wa Kĩmani Ichung'wa vau ĩtina aineena ĩũlũ wa President ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta, na ũneeni wa President William Ruto kavinda kau e Deputy President mweinĩ wa mũonza mwaka wa 2022, aineenea ĩũlũ wa Uhuru Kenyatta, nĩ kenda twoselele kuma vau. Kwa oyu ũneeni tũnenge kĩsevenĩ, Kelvin. Nakuheshimu kama Rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama Amiri Jeshi Mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu, Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Mkiona Uhuru Kenyatta, mumwambie mimi simuogopi, aache kuchoka akinitumia Mungiki. Tafadhali, Bwana Rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Wacha kuniletea maneno, my friend. Wewe sukuma candidate yako, bwana Kitendawili. Unaniongelea nini? Wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu. Lakini mimi na wewe, tafadhali tuheshimiane. Aya, ũsu ũneeni ũsu wa President William Ruto, ĩvinda ĩsu aĩ Deputy President, matukũ 29 mwei wa mũonza mwaka wa 2022, ĩndĩ maũndũ mailye. Nĩmweew'a atongoi asu. Nĩmweew'a ũndũ vasongetwe. Na yĩkũlyo vaa tũkũlanĩtye ĩ, nĩ ũkũmbaũ ĩ kana nĩ kĩvũthya? Twambĩe na John Methu. Nũndũ andũ aingĩ manaseng'aa nĩkĩ John Methu ũneeni ũũ, kumbe tiwe wa mbee wĩa president, sitting president, kana nye ndiũkũkĩa, ĩndĩ nĩkũnengete ndaĩa, lakini ndiũkũkĩa. From where you sit. Yes. Ti kĩvũthya kana nĩ ũkũmbaũ? Nyie nenda kwasya ti kĩvũthya. Na tũitonya kwasya nĩ ũkũmbaũ, lakini nĩ reality. Ũmũnthĩ ĩla andũ me vaya nza maendee na ũvangĩthya siasa syoo, andũ nĩmatataa kũteewa wia, mũno mũno anasiasa. Nũũkaa ũkewa yu waema ũthi ngalĩko ĩno kũendwa na. Na wona ĩneena ũu, nĩwĩsĩ kĩla ũnatataa kũweta. Ayasya kana ndiũkũkĩa. nĩkwĩthĩwa wĩsĩ kĩla maybe ũnatavĩtw'e, waema kwĩka kĩna, kũtonya kwĩkĩka kĩna. Kwoou nasye kana andũ maelewe kana atongoi, wesoma ona mwanasiasa e take some political decisions, nĩvokaa pressure mbingĩ mũno ĩtina ya ũkwĩa waĩlĩte ũthi this other direction. Kwoou twasye kana mũndũ esa ũkwata opportunity, ethaa e mũsũngĩa akasya nĩw'o, nũnatũmanĩte nĩenda ũna, na threat syoka, lakini nye ndiũkũkĩa. Weew'a maineena ũu, ĩsu yĩtwa coded language. Nĩmesene. Ĩla andũ maasyaa Waswahili wanajuana kwa vilema. Yu nĩweew'a president ũla wĩvo? E deputy president. E deputy president. Ayĩa president ũla wastaafie Uhuru, aimwĩa, nye ndiũkũkĩa, lakini ndũkakiite syana syakwa. Yes. Meaning vai threat ĩkokovika mpaka kwa syana. Ithyĩ tũyaamyona na tũyaamĩw'a. Lakini weethukĩĩsya, nũkwĩw'a ĩ make reference ta ve vandũ vanaĩ na meeting. Kwoou andũ aa methaa mesene ngewa ila wĩw'aa mayĩea, nĩmethaa mesene. Ũkethĩa weew'a mũndũ aineena kĩna, nĩwĩsĩ nĩũsũngĩa kĩndũ ũnatũmanie. Kwoou Kenyans twityo maĩlĩte kũelewa. Wesa ona anasiasa meineenany'a me vaya, maisũngĩlana, nĩmesene. Ndeto isu syĩthaa ineenanĩw'e vaasa. Na ĩndĩ, mayĩthĩa kwĩthĩa opportunity nĩmakwata. Ngũsũngĩe nũndũ nũnatũmanie, na ndinakwata ĩvinda ya kũsũngĩa. Kwoou kyu ndonya kwasya. Methaa maisũngĩana. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũsumbĩ, president, mũsumbĩ yu ũyũ wĩ vaa. Mũsumbĩ yu president William Ruto tũnonie kĩla kĩnaendeeie nginya Gachagua. Yu ĩtina yu mbũmbanonĩ ingĩ sya kũatĩĩa nũnaisye kana nĩnendaa au, nĩnatwĩte nĩmweteele kwa ĩvinda yĩasa. Na nĩw'ie ayasya kana anambie kwĩwa kana Methu ndeneena, Methu ũsu wa Syũyũ. Na asya etha Methu ndeũneena, na nengwa mwanya, nĩsa ũmwĩta aneene. So, wethukĩĩsya ũndũ Methu ũkũneena, kĩla kĩndĩ nĩ kĩvũthya ĩ, nĩ ũkũmbaũ. Mheshimiwa nĩwaelesya kana ti kĩvũthya na ti ũkũmbaũ, aelesya ũelesyo wake ĩũlũ wa ũneeni ũsu. Asya anene, kana atongoi aa methaa mesene ĩũlũ wa kwĩkanĩsya ndeto ithi kĩtaanĩ. Eka mbee nambĩĩe na kwasya, nyie ta mũndũ nĩnĩna disappointikie mũno nĩ ũneeni wa Methu. Nũndũ Senator Methu nĩ kĩmwana kya 36, is 36 years old. Na nĩtwĩkwatya kana Kenya yu in the 21st century, na ĩla tũũsyĩta contemporary politics, nĩtwaĩle etha tũyambĩĩa kũsenzya mfumo wa siasa sitũ, tume siasa isu syakũnawa tene na Ngei na Amũlu, siasa sya kwĩvĩkana, siasa sya kũtwaa syĩndũ itaĩlĩte mathikonĩ. Wĩsa ĩthe yu nĩtũsongete na mbee, contemporary politics. Nũndũ nĩnoonie the very original program ya mathiko asu, na Methu as a senator wa Nyandarua ana included in the program. Mũndũ ũla ũtanaĩ katika program nĩ Rigathi Gachagua. And of course, ĩla Rigathi Gachagua ũnavikie vau kyathĩnĩ, na of course, o mood ya andũ, o yasiw'a, ĩna important anengwe mwanya, anena, ĩkyo kĩtumi program ĩna altiwa anengwa mwanya. So, kwa mũtongoi, nũndũ nye, my concern nĩ kũtwaa nthĩ yitũ na mbee. Number one, mathikonĩ twekanei na siasa ta atongoi. Vaina vata wa kũtwa. You just imagine family ĩla yũkĩte ũkiakiw'a, andũ asu matiĩw'a mathĩka ata, mathĩw'a ata? Nũndũ this is a solemn occasion, mwaĩle kũnengane ndaĩa kwa mũndũ ũla muumaasya. Ti kũteka advantage ya kũkũnĩa siasa vo. Yu Methu ũla ũnamũie mbee kana president nũkwenda amũkĩe nĩ nũ? Mbaluka, you are talking Mbaluka about, ndaasya nĩ coded language. It's a coded language. Yes. I don't think kana vena such a threat. No kĩlwa kanena mana. No ubabe, no ubabe, o kwenda ĩ kwonethya president ĩ, for the first time nĩtwakomanĩa Mount Kenya, na nĩtwenda kwonĩa who is in charge vaa. Nũnonie Rigathi Gachagua aithi to an extent ya drama. Kwasya, nikisema sijui ng'we, sijui nini, I mean, hapa hakuna kusema one time. Hakuna. Usisikie ng'we. It was quite unnecessary. That was drama. That was drama. From the beginning, from the beginning, Faith Gitau naĩ atavĩtye andũ aa ĩ kana president akooka vaa. So, raia ĩno nĩneesĩ kana President Ruto nũkũattend mathiko, and therefore mayũka vu no maneesĩ Ruto nũkũka, na manaĩ ready kũmũthokya. You, of course, nũneewie ĩla ũnambĩĩie kũea ngewa. He really resonated with the crowds. Wesa ĩthĩa ĩ, ona that kind of media mũna report ya that nĩvaĩtha serious confrontation. It was nowhere. But Gachagua nũnatavĩtye andũ aa akamea mwĩkete syĩndũ ithi. You could see a section, you could see a section ya andũ manombĩtw'e. You could see a section ya andũ manombĩtw'e ĩ, nũndũ nĩmana anticipate ya mũndũ ta Kimani Ichung'wah nũkũneena, nũndũ actually the target, mũndũ ũla ũnendaa kũshautiwa down na ĩheklewa na ĩtavw'a syĩndũ nthũku nĩ Kimani Ichung'wah. But again, the government was wiser than them. Okay. So, wĩminũkĩlĩlya ĩ. So, nũthũku Methu kũneena ũndũ ũnaneenie, wasya wĩambĩa waisye wĩ disappointed. Yes. Lakini nũseo Kimani Ichung'wah kũneena ũndũ waneenie ĩũlũ wa Uhuru. It is not right. It is not right. Nũndũ president wa It is not right. Nũndũ president wa Nigeria ũkũneeni vau. Actually, for Methu nasya, being a young leader, na being andũ ala yu tũsyaĩĩsye matwae nthĩ yitũ na mbee. Na Erastus nĩngũnengete examples vaa, o mavinda ala ũmbĩtĩte vaa. Ngaũnenga example ya mũtongoi ũkwĩtwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro nũkũoppose William Ruto. Pyũ, nũkũmũoppose kabisa. But just listen to ũndũ kĩmwana kĩĩ kĩneenaa. Nũona nũkũrepresent the future of this country. Nũndũ ena solutions to problems ila twĩ nasyo. When it comes to attacking the government, e attack government on issues. Lakini ti kũ personalize syĩndũ, kwĩka body shaming, kũneena, I mean, yani, wethukĩĩsya objectively what Methu ũnaneenie vu, no mpaka ũkethwa wĩ disappointed mũndũ young wĩna that kind of a talk. Kalili. Yes. Erastus, Oselela yu. Kĩndũ kya mbee, maovisi ala manengetwe atongoi, they are offices of honor. Katiba kasya kana the president is the symbol of national unity. Yes. So, andũ watavwa ũvoo wa Kenya, etha wĩ kũla wĩ, waĩle ona mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu. Na nĩenda ĩsila katĩkatĩ, nasya atĩlĩlĩ. O ũndũ naisye, thĩna ũla twĩ naw'o nĩ wa Adamu kũblame Eve, na Eve kũblame nzoka. Na tũndũ nzoka ndyaĩtonya ũneena, vathelela vau. Yu ĩ, ĩla nĩenda asya, to whoever much is given, much is expected. Yeah. Silikalĩ nĩnengetwe more. Tũndũ nĩyo yanyuviwe na andũ, yakoniwa kula, na mauta asu mananyw'ĩte, maendete vau mananyw'ĩte mauta ma silikalĩ. So they have been given more. Kwoou ona ũneeni woo waĩle ĩthwa wĩ mature than ũneeni wa opposition. If anything, andũ ma opposition wĩa woo nĩ kũ oppose. Na ndwaĩle catch feelings. That's a challenge ngũnengana kwa. Ndwaĩle catch feelings, tũndũ wĩ mũtongo. Mavinda angĩ nũtonya kũtinwa, ũkatinwa, ũkatinwa, ũkethĩa nwe, lakini tuye mũsumbĩ. Lakini nũtina wao ũkatinwa vandũ, ũkesa ĩthĩa vandũ. Tyo ngũweta, lakini yu wona tambĩa kũ radicalize andũ. Twĩvo tũũka tũkwate thĩna. Nĩenda ũsyokanga vuvu ĩtina. Yu ĩla mũsumbĩ nĩwĩsĩ nĩ asukumwa, asukumwa, asukumwa. Esa kwĩ andũ amwe mena mavu manene, angĩ mena kyaũ. Yu alika ũla mũteonĩ tũũlea, nĩ kenda akũnwa nesa. Ndaĩa ĩla ĩnengetwe maovisi asu, yooka wethĩa nĩyatheeanga. Kĩla ngwasya nĩ atĩlĩlĩ, one, I will not condemn Methu. Ndisa ũmũcondemn. Tũndũ asukumĩtwe ooka ũvika vu. Ũũ nĩ senator wa kaunti fulani. Yes, mathiko aa me kauntinĩ ĩsu. Na ileekiwa, kana wĩthĩa ĩiwa ndeneena. Yu woona natata ũpenya, napenya, nesa ũkwata mwanya. Tũndũ we nue wĩnenganĩte. Ndilea ũkĩa, ndiũkũkĩa. Nĩ kenda ũmanye ona mwambata ĩngĩ ngapea ndiũkũkĩa. Because we are interfering na freedom ya, na mũndũ esa ũkwata mwanya eũkũnĩa vala waũkũnĩa. Kya kelĩ, I want to believe Rigathi Gachagua nĩwaĩtye akathi mathikonĩ asu. Kĩla mũndũ weesĩ akathi. Alile andũ kavaya nĩkĩ? Ĩla walio kuma vaya programunĩ, andũ make, na nĩwĩsĩ followers meew'a woo. Kwanza weethĩa meteele, ae mũneena maete thĩna. Aũketha mũsee ũsu no waandĩkĩtwe o vaa nĩ nini. Na tũndũ ĩ former president, na deputy president, aikothokelw'a vaa nĩ sitting nĩ kenda wĩthĩa vai thĩna. Lakini yu nũndũ mambie ũtritiwa naĩ, wĩthĩa kasee kokie kausie. Na kakwata mana, tũndũ kayĩsĩ kana kakwata ĩngĩ. Kailea kũrelease vau. Na nũndũ asya Kalili, wasisya Gachagua, andũ measya nosie program yatw'ĩka ta yake. Osa neena, na ndĩkĩla syonthe waneena, Aeta atongoi ma mbei na wathi. Yani, ekala program ta yake. No w'o, kĩla ngwasya, yu ndikũlya tũndũ ĩsĩ mathiko manaĩ ma andũ angĩ. Kũu titonya ũmanya kana andũ ma mũsyĩ no kwĩthwa manamũsinĩte makamwĩa walika kasee ya kĩle vau. Nĩsĩ ve syĩndũ mbingĩ syĩtawa undercurrents. No kwĩthwa naisye kasee ũũ, sorry for using that word. No kwĩthwa naisye ũũ nũtwĩkĩte. Na yu mũndũ ũla ũtonya na mũndũ ũkonowe. Wakwata mana, ndũkekalate na ndũketha kũna, wendee na ũtukũ. So we may not know. Lakini kĩla ngwasya nĩ kana ĩ, pia nake mũsumbĩ, you know it's good to be fair. Mũsumbĩ onake no waĩle ũnewa ndaĩa ĩla yake. Nĩ kenda wĩthĩe aneena nĩtuke, yes. Alafu kĩla kĩngĩ ngwenda ũneena, Erastus, ndiminĩla vuvu. It is so wrong tĩkaendaa kwĩkũnĩa ithũi mathikonĩ. Yes. Na nĩ ve ĩvinda naendie mathikonĩ angĩ na masya, etha ũkĩĩte wĩvuvĩe ta balloon ũkotũĩkĩa mathikonĩ, enda ũkowa inyaaku ũkatũĩkĩe mathikonĩ ma inyaaku. Kana ũkowa ĩthe yaku ũkatũĩkĩe mathikonĩ ma inyaaku. Tũndũ, like you are saying, vaa ve andũ mekũĩa. Nũndũ mũsumbĩ waweta. Yes, vaa ve andũ mekũĩa. Alafu inyuonthe, nĩsĩ onthe, onake o mũnene ũla ũnang'inengiwe mwana, ndũnew'aa asya, vai mũndũ ũmbatĩte, nĩ ũla ũmũvatĩte nũũ? Na tamũnyuvie nĩ kenda, you know, he has a right. Onda nailo, yu anasũngĩana na kyaũ? Tũndũ yu ona wambĩĩa kũkita na ngũlũe, na yĩ matopeni, mwalikana mwĩvalũka vu matopeni, na twĩsasya inyuonthe, yu tũndũ ngwasya, ũũ nĩ Adamu na Hawa, na onthe ĩmaie ĩtunda. Na nzoka ndĩneena. Na nzoka ndĩneena. Na yĩlelwa. Asante. Yu, o twene na ũminũkĩlĩlya. Nĩ kenda tĩsome SMS. Mheshimiwa Mbalũka, nakwony'e nthĩnĩ wa ndambũka ĩla ĩna ya Vwĩti na ĩla ya Makueni. Ũkatĩa kũnĩwe mĩthenya ĩlĩ. Ĩĩ. Atinya ngũvĩtya. Ĩĩ. Na vau nĩvo andũ aingĩ monie walika kyamanĩ kya Wiper. Ĩĩ. Nĩtwonie ĩndĩ mokie Masakũ kyumwanĩ kĩĩ. Na andũ aingĩ mentha maikũlany'a makũlyo. W'o ũlĩ ngalĩko opposition, wakũlya mũndũ ta mũsumbĩ, ekwĩa ĩsu nĩ disunited, kana vai kĩndũ maikwatene. Nĩmaendee na kwĩka kĩla kyaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nĩmamũtw'ĩkĩthya President William Ruto one term. Kana ve kĩndũ mũtiele kwĩka kũĩkĩĩthya kana President nĩwenũka? Yu keka opposition kĩla ĩkwĩka kĩĩ na impact. President ũla wĩvo ndwĩsomona ĩũlũ wa ngalĩ kana rooftop ya ngalĩ aendee na kũthiũũka. The fact that kĩla mũthenya kwake nũkĩie ovisi athi kĩwanzanĩ ta twĩ saa sya kula, nĩ kũmaanisha pressure ĩla ũkwĩw'a from the opposition nĩ mbingĩ, ũkethĩa nũkwĩw'a aiconfirmiwa kana we nĩ one term. Na nĩenda kwasya ta ũũ, waisya andũ ala maendie kwosa ivandĩ oyu, yes, kwa andũ ala meũthi, ta ala meũkũnawa Kitale, I think yesterday. Yeah, jana tu. Andũ aa mena one reason ya ũthi kwosa kula. Andũ ala mekwĩregister measya, "Twĩregister nũndũ twĩna wĩa wa ũthi ũkũna." Na wamakũlya wĩa ũla maendete ũkũna, mekwĩa, "Twĩna wĩa wa kũveta serikali ĩla yĩvo nthũku, tĩkie serikali nzeo." Kĩu kĩmaanisha kana nĩmadecidĩte kana serikali ĩĩ yĩvo nĩ nthũku. Percentage nene ya Kenyans nĩmadecidĩte kana serikali ĩno yĩvo yu nĩ nthũku na nĩ ya ũvetwa. Na kwoou kyu kyo ndonya kwasya kana kĩũtuma mũsumbĩ ũla wĩvo ũtathyũmũa na ta ũtakoma. Na opposition, nĩnĩw'ĩte andũ aingĩ mayasya party leader etinda Ũkamba, yes, Riggy G etinda Mount Kenya, Matiang'i etinda Kisii. Eka ngũtavye. Kwanza kidogo nongelele. Ĩĩ. Matinda maitavya Mheshimiwa Kalonzo, mũsumbĩ na ala angĩ, aume Ũkamba. Yu nĩenda ũmũtavĩsya vaa. Nzyĩma mwenda yũae. Lasima ku andũ masyĩme na lelo. Nũndũ mũsumbĩ ũla me kũdeal nake ti kidogo. Kũu lasima wamba ũvinyĩthye kwaku. Na ndyasya kana na wĩna no ũmwĩsĩ nesa tu. Ĩ vyũ. No wambie kwĩthwa ũvinyĩthĩtye kwaku. Nĩ kenda wamina ũvinyĩthya, ĩndĩ mwĩse ĩkala nthĩ mwĩke masavu. Na kula syonthe mũyĩete kĩkavũnĩ kĩmwe. Na ĩndĩ andũ maete ngewa ĩmwe, maithi ũkũna kula. Nasya tao, Erastus, na nĩmwĩthukĩĩsya. Mũĩkĩĩo ũla nĩ naw'o vyũ nĩ kana opposition, kana united opposition, Nĩtatĩte kĩla kĩtonyekana nĩ kenda wĩthĩe serikali ĩno nĩ one term. Wasongewa. Na number one, kula syĩkaa kũtalwa na regions. Vatingwa siri ĩngĩ. Na wasisya kula sya Mount Kenya, o yu tũũneena, syonthe nilĩile mũsumbĩ ũla wĩvo. Syonthe. Kula sya Ũkambanĩ nasyo taw'o. Waenda Kisii taw'o. Waenda kũla kwĩ Tawe movement, Western taw'o. Then opposition yĩna in excess of 10 to 11 million votes already. So kula isu kwĩsa kũiveta itĩvo. Na ĩndĩ ndimũkũlya, na nĩngwenda ũkũlya Innocent. Innocent. Kana o mũsumbĩ. Yu ũkaelya ũmũkũlya tũilyĩ vaa kula sya William Ruto vala siĩ. Ndaũsũngĩa. Nĩtũũmũnenga nũndũ atũtavye. Nũndũ yu tũũneena vatĩĩ block ona ĩmwe William Ruto ũtonya control. Rift Valley. Rift Valley is divided. Yes. Over three counties are out. Which is? Nakuru, yĩ Rift Valley, it's out. Waenda vaa ve MP ũnetiwe kwĩthwa Dikiri or something. Murua Dikiri. Yes, that area yonthe ya Baringo, they're out. Narok, they're out. Yue, kula Kamu last time, ayũka ũsumbĩka. Nĩteesĩ kana ena Mount Kenya na ena Rift Valley. Yu oyu e ũvisinĩ, ena yu ĩsavu yu kwa mwanasiasa ayĩka, ndũleona uma State House. Kũu kĩla ũkwĩw'a kĩvĩla kya State House kĩtekalĩlĩka, nĩ kwĩtha nĩwonie kula itĩvo na NCNDA. Kĩvĩla kyu kĩtekalĩlĩka. So, weka masavu, nĩ kana it is gone. It is gone. Kĩvĩla kĩthi. It is gone. Nĩkĩendete. It is gone. Gone, yeah, gone forever. Yu mũsumbĩ, yes, twĩ vau kwa opposition. Mbaloka yasya, keka ti pressure ĩla makũnĩte, keka ti mũutĩ ũla president ũkwĩw'a, ndesa kũkuma kĩtaanĩ, ndesa uma State House, akalĩsa ngalĩnĩ ĩũlũ. Yasya kana syĩndũ nũndũ makũnĩte maũndũ. Vai ũndũ ũngĩ. Kĩvĩla is gone. Gone and gone forever. Eka nambĩĩe na kũdispel syĩndũ ilĩ Mheshimiwa Mbaluka waweta. Na the good thing, Mbaluka DNA yake thĩna ka script ka UDA, nũndũ nona atwĩe UDA. So he understands. He kwanza understands naye what is happening. Mũnana wa, and, mũnene wa president. Na eka nasye, number one, ala maatĩĩe siasa sya William Ruto kuma ĩla wasakũiwe ya mbee kũya Eldoret North 1997. He is a political animal. Avw'ana kĩng'ang'i, ũndũ kĩng'ang'i kĩtekala vandũ vate kĩw'ũ, nĩw'o ũtekala ateũneena maũndũ ma siasa. Na nĩw'o ũtekala ate katĩ ka rooftop ya ngalĩ. Ona ĩla watw'ĩkie deputy president 2013, ambĩĩe o campaign o immediately. Ĩ panic yaĩva? 2017 ma re-electiwa, alĩsile o ngalĩnĩ ambĩĩe o campaign. There was no panic. So I, from the beginning, ngũie, ketha ve mũndũ ũte ũtelema, nũndũ wasisya kĩ mũkĩta united opposition, or united opposition, it is quite disjointed. Nĩ a bunch of leaders ona matena a common message. Matesĩ, yo alternative ĩla tũũnengane, twĩasya Kasongo nĩ mũthũku, twĩasya William Ruto nĩ one term. So, ketha nĩ one term, naitũ twĩlika tũke kwĩka ata? Maimesa kũsũngĩa Kenyans nĩ kyaũ kĩla meũka kwĩka. Number two, kĩla ngwenda ũdispel, Mheshimiwa Mbaluka, nĩ kwasya nĩ kokadi yĩmaanisha one term. Ĩsu nĩ kĩndũ tũtaĩle kũkyosa ũu. Kana nĩmo manaisye. No, even the founder wa one nĩ kokadi. No, naisye, I'm neither one term nor two term. I'm urging youth syũke iregister, methi makakũne kula. So, united opposition, I'm not advising you, lakini mwĩkatate kũthi katika campaign with the notion ya kana ai Gen Z ĩka support united opposition. Mbona the Gen Z revolution yongaviwe nĩ mũtũtia Raila, na ndai Gen Z. He is the one who stopped it. Amestopie nĩkĩ? Na we ti Gen Z. So, nĩtũ need Kenya, siasa sya Kenya to understand kĩndũ kĩmwe, na nĩtũnakyonie 2022. We saw it in 2022. Kana siasa sya Kenya nĩsyambatie syavĩtũka mbaĩ. Of course, we can't ignore the role of ethnicity katika siasa sitũ. But there is more to it. Number one, ketha nũenda ũsumbĩka Kenya, amba ũtwonia track record yaku nĩ myaũ. Mbalũka, the kind of leadership positions ũnengetwe before andũ ma Kibwezi maũsakũe, wĩna track record myaũ? Kalonzo Musyoka, let me just finish that point of view. Kalonzo Musyoka, you have been a leader vaa Kenya. Nĩ maũndũ maũ ala wĩkĩte nĩ kana ũconvince Kenyans kana no matongoesye kwĩthwa wĩ president? That is, kĩu nĩkyo Akenya makakũnĩa kula come 2027. Nĩona Mbalũka ĩlea mũno ĩũlũ wa kĩu. Ĩĩ. Ndeke twĩw'e asya ata. Ndasya nĩ kana nĩmine. Ĩĩ, nĩ kenda mine. Yu vau nĩtũkĩte, nenda, ve kĩndũ kĩmwe ngwenda twambe kwĩtĩkĩlana vaa going forward. Serikali ĩla yĩvo yĩkũnĩa andũ ũvũngũ ũtevo. Ndũtonya kwĩa andũ nĩnĩmwakĩie damu. Kwoou ngũnĩei kula nĩkwĩtha nyie nĩnĩnoosie mbesa syenyu na aka damu. Mbesa syo syĩ sya ene nthĩ, ti mbesa syaku. Na yu wĩngũlya nyie na ndi mũsumbĩ, ndina resources. Ti nye ngũ control revenue. Yu wĩmbĩa ĩ, naku twonyie ĩla damu ũnatwakĩie. Wona expect ya nĩake damu na mbesa syĩva? Na nyie ndi mũsumbĩ. Kĩtumi kĩla andũ menyuvana vaaya ti ũya nũnaakie damu no ndanaaka. Kenyans nĩmesĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka ti president. Kwoou ndũmũkũlya ũnaetie lami wĩva. Ĩkũlyo ĩlĩ ndũkayona sua ũsu. Tũkakũna kula based on two things. Number one, we ĩla tũnaũnengie kĩvĩla, ũnatũmĩie mbesa sitũ ata naĩ? Okay. Kyu nĩkyo, kyu weka ũtwĩa nĩtũnaakie malelũ, teka, ina mbesa sitũ. Vati kĩndũ kĩtawa track record. Ona mũsumbĩ nĩwie so, ayasya, "Mimi nitakuja na kazi yangu." Kazi gani? Vai syĩndũ sya wĩa. Ithyĩ tũkakũna kula based on mbesa sitũ ila mũnooyie. Yu oyu mbesa sya Thwake. Tũneene. Noni Auditor General ayasya 14 or 12.4 billion shillings has been misappropriated. Yu tũkakũna based on ũndũ mũnanangie mbesa sitũ sya Thwake, mũkamba wethĩa ndakwata kĩw'ũ. Kwĩ vo tũkũnĩa kula sitũ. Kau wĩle mwelelo, yeah, mwelelo. Of course, nĩkwĩthĩla na Mbalũka kana ĩ. Yes. Of course, opposition tũyĩ expect matũtavye lelũ ila maakie within 5 years ila President Ruto evo. Lakini Rigathi Gachagua anaĩ deputy president 2 years. Nĩ kyaũ kĩla ũneekie ta deputy president? Nĩ kyaũ, nĩ maoni maũ ũnaĩ namo ta deputy president? Nũndũ Erastus mwĩna clip kya mũndũ ĩ Rigathi Gachagua etwĩa ĩ, affordable housing, it is a noble idea, na vai mũndũ wĩna akili nzeo ũtonya kũmĩlea. Na nĩwaelaisye nĩkĩ. Wĩna clip, wĩna, let me just finish. Wĩna clip, wĩna clip kĩũweta ĩ, Rigathi Gachagua kwĩ maandamano ala maĩ ma sufuria mũtwe. Athĩĩa Kalonzo Musyoka na aitavya Raila Odinga, "Tũvetangie security yenyu." Raila ngalĩ yake yĩkimĩtwe isasi 20. Amwĩa, "Tũvetangie security yenyu nũndũ ĩ, mwĩnesa ũtwonia ĩtho ĩ security nĩ yake." So, ũyona double speak. Ũmũnthĩ Rigathi Gachagua ai condemn silikali nũndũ wa the same actions ila syeekĩkaa we evo. Does he have the moral authority? So, nĩw'o kwasya ĩ, ndimina issue ĩ ya kula sya 2027. 2027. Yes. Nĩenda tũelewe Mbalũka na andũ ala me katika United Opposition. Akenya me level ĩngĩ. Akenya ti ala ma 2007 kana 2002. These Kenyans, na nĩtwonie kĩla mũndũ ĩ William Ruto wĩkie kuma asakũwa 2022. He inherited a dilapidated economy. Dollar twame exchange ya na silingi 170. Today he has reduced it to 129, now we are 130, 131. Inflation was almost a double digit. Today we have it at 4.2. Look at the reserves sya foreign exchange. Sisya the kind of reforms wetete even katika the digital economy. So, Akenya nĩ oĩ na nĩ makakũna kula based on track record yĩla meona William Ruto ũmũnthĩ ekĩte. Na let me just say one thing, mbĩtĩkĩle tafadhali. Ve kĩndũ media ĩpropagateie mũno reports sya Auditor General. Na wakili na Mheshimiwa Mbaluka, you have been in corporate industry, na ĩmwĩsĩ kana ĩla pambĩĩa kwĩkwa audit, nĩvaraisiawa queries. Na queries isu nĩisũngĩawa. So, ĩla media ĩkũsemba na the audit queries, ĩkambĩĩa kũsi amplify. Nĩvanenganiwe mwanya wa entities ila siũkũlw'a syĩndũ ii ikamba kũsũngĩa. Because that is where now Akenya tũũma confuse. Ũkesa ĩthĩa ĩ, vetwĩkana 100 billion sya SHA ninaai. Lakini it's just an audit query that needs to be answered. Kwa tũsũngĩe Chopa, bill sya Chopa sya 8 million. Nĩsĩ ve kĩndũ ngwenda ũweta ĩ. Na, asante. Kathili, yu twĩ kwaku yu. Yes. Yes. Nĩtũwetie maũndũ ma opposition na taweta maũndũ ma government. Ve mũndũ ũngĩ ngwenda nĩwete. Katiba kala ka 2010 na nĩko twĩ nako, kasya atongoi ala maitũ na athũkũmi, ti anene maitũ. Na we mũandĩka naĩ, na nũla ũkũnaa kula, wasya waku wĩ va? Nũndũ vaa tweekie, yu vaa vala nĩkalaa ĩvinda yĩmwe, nĩnaandĩkĩte mũthũkũmi wa nza na mũthũkũmi wa nthĩnĩ. Na ĩvinda yĩmwe mo mavũana. Nũsĩ onthe ninyie nĩandĩkaa ninyie nĩ vaa. Lakini weethĩa yu kwanza mayonana menda ũvũana na meĩkany'a ndeto mbai. Na yu nooka namea atĩlĩlĩ, one, mũsaala ũla inyw'elĩ mũkwataa wumaa mũvukonĩ kwakwa. Inyie mũmbĩtaa boss. Kwambĩĩa ũmũnthĩ kĩla ngwenda no kĩmwe. Kĩla mũndũ akũne wĩa ũla namũnengie anose wa nza. Ũu ndienda ũneenia ĩ akũni ma kula. Mwĩloele andũ matinie ũkitaa, na we nue boss. Nĩenda ĩvinda yĩmwe mũndũ aiwe ũmbanonĩ oou aneene, na atanamina ũneena vayũkĩla andũ masya atĩlĩlĩ, yu we waũngama, ndũkatavye maũndũ ma ũũ ũngĩ, ũmanye kana takũandĩkie wĩ mbunge, ũseũvye mĩao, naku takũandĩkie wĩke oversight, na kũu ete record yo twenda. Navika kwakwa, mũthũkũmi wa nza nĩenda ũsisya ĩ, na ũtiie ũsũvĩe ngitĩ, nũsũvĩie ngitĩ, ũvingĩe ngũkũ, nũvingĩie ngũkũ. Ndũkambĩĩe asya ndũnauĩwa lunch nũũ wa mũsyĩ, kyo kĩtuma, etha ndũũkũna wĩa ũla waku. So I am talking about an informed and empowered citizenry. Tũndu vavikie vandũ weethĩa ata ũkũna kula tũtũmĩawa ta twĩ o vaa tũkitĩte ũkĩa, o ũndũ tũkatũmĩwa, o ũndũ tũkatavw'a. Nĩenda kwasya ĩ challenge ĩla yu ngwenda tũnengane nĩ kana let the citizenry be informed. Na kĩu kya maũndũ ma Auditor General nĩenda ũ go against, not against, nĩenda ũnengana some depart from kĩla mũsumbĩ ũkũweta. Media mena duty ya kũinform na kũraise alarm. Yes. Etha ve kĩndũ kĩ raise wa alarm, it is okay, onetha nĩ vamasye ĩ, we, vano ta vatwĩkie vena thĩna. It is now the duty, kana nĩ wĩa wa silikalĩ, mokele masũngĩe na maisũngĩa with evidence. Tũndũ ĩ, ũndũ mauta, tangĩ nonie mũndũ ũmwe anatũmie milioni 8 sya Chopa. Yo nĩkũlya ĩ, milioni isu 8 ĩ, we ũandĩkanĩte na ndwĩ kĩndũ. Imagine, maid yaku, sorry for using that word, etũmĩa mbesa mbingĩ mbee wa syaku, na ũvindĩtye ovu we ndwĩ na thĩna. I think no ta twĩ na thĩna akũni ma kula. Nĩtwenda andũ mokele masya hapana, yu mwoka vava ĩ, yu nĩenda mũkambaa ũtwĩka ata? Mũkamba ũtũne mwanya tani. Na mwĩsũngĩo makũlyo meana ũna, vate kĩtai, vate kĩtai. Nenge etha ndũnaĩthya ngũkũ ĩ, etha ndũnaĩthya ngitĩ ĩ, navika we yu ndũkambĩe ũkĩlya kĩtai. Etha ndwenda wĩa, kanyanga nza ve andũ aingĩ matonya ĩka ata? Matonya ũthũkũma. Kũu nĩenda asya, as we face 2027, we mũandĩkani, ũla nĩ ũla wa ũmũkũnĩa kula, andũ aa maumangane, mevikane vaya, lakini mũisisya ĩ, mũndũ ũyũ ũla wamũnengie nĩ wakũna. Etha ndaakũna, onetha eyĩtaa ata, mũndũ ũsu ekale kando. Onetha nĩwe ũtiwe. Na nola ũkũnĩte, nĩenda ũneena kaĩndũ kavu ka expenses o vaini. Ĩĩ. Nĩenda kũ comment ĩũlũ wa kĩla kyaneenwa nĩ wakili vaa. Serikali ĩno yĩtũmĩa mbesa sitũ naĩ mũno, na expenses isu ũkethĩa keka nitwawa mavatanĩ angĩ, wona mathĩna ala twĩ namo mathela. Yu te ĩyoo, atongoi mokie ward yĩ kũya Kibwezi West yĩtawa Ngũũ Masũmba na Ndeke. Mokĩte ũnengane mwolyo ũla ũnenganawe nĩ chief. Matongoe nĩ CS Rũvo. Yu CS mũima na serikali nima na Ndeke yũkĩte ũnengane mwolyo, andũ movye lainĩ manengwe mwolyo. Mbesa ila sitũ, aki ya andũ, mbesa mwolyo wanenganawe nĩ machief, yu ũkonenganwe na Ndeke. Na expense isu yĩtilwa kuma ngalamanĩ sitũ. Yu ĩla ũkwĩw'a twĩtavya serikali ĩno ĩkenũkĩa nũndũ wa maũthũku ma mũthemba ũsu, yĩkenũka nũndũ wa maũndũ asu mũũtũtavya yĩkĩte, yĩĩwa yĩnũke nũndũ wa maũndũ na ũkola wa mũthemba ũsu yĩendee na kwĩka kwa Kenyans. Thank you. Maybe just a minute reacting to that. Nĩ sawa, onakwa ndiendeew'a nĩ any wastage ya mbesa. It's not right. Nũndũ Akenya nĩmeũni, ve syĩndũ mbingĩ mũno syũnini kwĩkwa. Lakini nĩenda tũlilikane kana ĩ, twĩ na ayũmbe me kĩvĩlanĩ ũmũnthĩ, me parliament. Na budgets ii syonthe, vai mũndũ deputy president kana Ruku asu meũkĩte na ndeke vindonĩ Kibwezi, metũmĩa budget ĩapprovĩtwe nĩ mbunge. So, twambĩĩe na issue ĩsu, twambĩĩe na kwamba kũcondemn ĩ mbunge in wholesome, ĩ mbunge, nũndũ na mbunge ĩsu yĩ na both ma MP ma opposition na ma MP ma silikalĩ, na nĩmo ma-approvĩte those budgets. So, nĩw'o ngwasya, like you in opposition, etei tangible ways, mwasya ĩ, nyie mbalũka ĩla ngũthi mbunge ndikavĩtũkĩthya kyaũ, those kind of things. Lakini yu kũcondemn andũ manengetwe budget already, I don't think it is fair. Okay. Aya, neke twĩw'e na mwene nthĩ nĩasya ata. Nĩsĩ twaneena o mũno. Na yu nũseo tũkethukĩĩsya ĩ. Mo ene nthĩ measya ata? Nĩngũkũlĩtye ĩkũlyo ya kana wĩona mbũlĩĩlĩ. Nũndũ kĩu nĩkyo kĩndũ kĩnene mũno kĩendee nthĩ yitũ ya Kenya. Wona nĩkyo kyaĩle kwĩkwa nĩ kenda ũsethĩa mbũlĩĩlĩ nĩsyaminana nasyo, wĩsaĩthĩa siũnyamaasya ene nthĩ, nũndũ inyamaĩtye ene nthĩ o mũno. Ĩkũlyo ĩsu vamwe na makũlyo ala angĩ ĩũlũ wa maũndũ ala twaneenanĩsya wĩtũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nene maũtũmani menyu maingĩ vyũ, kwoou nĩngũtata ũndũ nĩtonya kũsoma maũtũmani menyu kwa ndatĩka kauta ila syũkĩte. Kwoou ĩka nambĩĩe na Facebook, ve mũndũ ũkwasya etwa MC Masaa, "Good evening Ĩkũmbĩ, good job Eras." Kethĩa wakili James Kathili, mũtongoi ũla wĩ ngoonĩ sya ekali ma Masakũ. Anthony Musyoka, "Erastus ngũlĩlye mbalũka ta Wiper, twĩmũnenga tikiti wa Wiper na aisyoka asembe athi UDA. Kya kelĩ, kĩvĩla kĩĩ kĩna Mwengi kyaĩle kwĩmbwa kĩ kyake. Kya katatũ, watũie Ruto nĩ myaka 10 kũendeea. Yu kovekiwa ata?" Aya, note down ĩkũlyo ĩsu, Mheshimiwa Mbalũka. Aha, ũngĩ asya nĩwavika ose mũsakwa ĩkũmbĩnĩ etwa Wycliffe Maingi, Stephen Mutua asya ngalĩko sya Kĩte, Samuel Kyalo asya tuko nyuma ya James Mbalũka, Kibwezi West. Ũngĩ asya Mbalũka e Wiper to stay. Adan Jaedan, Mbalũka, we trust JKM, vomiting wisdom. JKM nĩ James Kimanthi Mbalũka. I think we have a Methu in Kibwezi West. Congratulations, Mbalũka. Handling goons in politics should always be done lawfully and peacefully. Avoid confrontation and prioritize safety. Work with trained security and police. Report threats early. Keep events well organized and controlled. Encourage supporters to remain calm. Document any incidents for legal action. Never respond with violence. Use legal and security channels instead. Okay, etwa MC Masaa. This guy needs political baptism in the name of Kalonzo, Riggy G, Sifuna, Matiang'i, Natembeya, Wamalwa, Komboa Kenya. Amen. Wasya ata Aden Jaden? Leaders are feeling insecure, hence they look for alternative solutions. Solution that is look for individuals who are not trained, hence the goonism acts. Okay. Kimanzi Simon, but mũtongoi ũsu nĩwaĩle ũmanya kana opposition maina goons nũndũ ũmbano wa serikali ndũkimawa. So, nĩtwona goons nĩ sya serikali. Okay. Mesh Poa, James Mbalũka ni coming, okay, Kibwezi West. Stephen Mutua, aha. Easya JKM has the Kibwezi West people at center of his heart, and his interests are people oriented, and that's transformational leadership. Silikalĩ yavanga kũdeal na goons, ũvinzani ũyasya vetũmĩwa vinya mũthonoku. Mwenda ũseseei wĩlĩ ata? Nĩkĩ Ũkamba na Kajiado tũtaonaa goons? Ii nĩ goons sya Gachagua, na siasa isu nĩ mbĩtu nĩ ĩvinda. Okay. Aya, nĩ mwĩso react ĩũlũ wa kĩu ya opposition measya silikalĩ ĩtũmĩa vinya mwingĩ kavinda kala ĩkũdeal na goons. Ve mũndũ ũkwĩtwa Jonathan Mbuva, Erastus, ngethesie atongoi asu. My question to those panelists, why are the leaders in the government the first one to comment on issue of goonism when the opposition side is planned to have their rallies in particular areas? Are they responsible for any chaos they occur? Secondly, the intelligence department must have all the report. What do they do to ensure their rallies are successful? Na hizi visanga mostly ziko hapa kwa mlima. Ende nĩkwatye Mbaloka nũneenie kĩu kya intelligence tũyambĩĩa. James Kimanthi Mbaloka nĩwe ũkĩte Kibwezi, ũla wĩ vo na serikali nĩyaemiwe nĩ job na mongela kĩvũthya kĩnene mũno kwa mbaĩ ya Mũkamba na kũete mwolyo wa kĩlo kĩmwe ĩyoo vaa Ngũ Masũmba Ward nĩ Emalian King nĩ ngalĩko sya Makĩndũ. John Mbithi kũlya Mbaloka yo goons nĩsyo syĩ na uwezo mbee wa silikalĩ na polisi ya Kenya nĩkĩ yũtũmĩka nĩ silikalĩ? Nzioki Lua, Erastus mũndũ ũkũmena ona ũisũngĩa kĩw'ũnĩ akwĩaa wĩ mũlũkĩlye kĩtoo. Ũsu aandĩka nthimo, syamaanisha ata? Ve mũndũ ũkwasya etwa Ben Kĩtangata, Erastus ngethesie Mbaloka mũno nĩ o vaa Mũlolongo na mbatĩte Kampala, nyie ta ndeleva wa ngalĩ ndaasa. Wasisya lelũ wa Emali Ukia Road nĩwaemie Ruto, yu twĩsĩ Wiper na wĩtwete Albanus Mativa vau ĩkũmbĩnĩ. Then mĩnaa ĩsu ya UDA yambaa kũthi sukulu ya ũvũngũ, no one term menũke tene. Alright, na ĩndĩ asante sana ndeleva, nĩsĩ ũtũsyaĩĩsye Facebook ũtwaĩte ngalĩ, kĩthĩa nĩwatia mĩao ya lelũnĩ. Asante nũndũ wa kũtwĩloela. Kwa kũlya Mbaloka ĩ, ko wakosie mĩkate vala ve Ruto, akwata kwasya silikalĩ ndĩ wĩa, na nowe watwĩaa Ruto nĩ mũtongoi. Amũtwaa mũsyĩ kwake, o kwaendie ata? Ũmũnthĩ wĩ vaa we, wĩkũlw'a makũlyo ĩw'e nthĩ. Nũndũ nĩtwonie wendete na president kwaku. Honorable Felix Wambua Simon, tavya mũnaa ũũ kana it's clear Tuko Kadi campaign means one term. Na next week, nĩĩtha Ũkamba nĩ na Allan Ademba, founder wa Niko Kadi campaign. Aya. Mbaloka nĩenda ũtũtavye ngalĩko ya ũlei nĩkĩ rallies syoo syũvulũkwa na kũkimwa tear gas na kũtũmĩwa goons syĩ na support ya volisi. CS wa Interior kĩu nĩwĩthĩawa akĩsĩ order yumaw'a nũũ? Okay, nĩkwatya kĩu twĩ tũnaneenea. Nenda ũsĩ ũla ndanasoma ũtũmani wake, nĩ kenda nĩthi YouTube na ndithi kwa ilĩ itatũ kenda ĩmwe itano na ndiosa simũ. Maũtũmani atatũ, ve mũndũ ũkwĩtwa MC Domi. Kĩla nĩsĩ goons ii syĩthaa ngalĩko syonthe, aha, na serikali yeevanga na goons, naw'o ũpinzani ũilea kwĩvanga kũpambana nasyo. So, nĩ goons versus goons. Aya, Onesmus Kinyili, Erastus, tũsongete ĩmwe mpaka mwisho, na mwa Kenya tũendee naĩ vyũ, nũndũ kĩla kĩendee nĩ siasa ila nthũku vyũ, nũndũ Ruto, Gachagua equals to goons. Anyway, Mungu saidia amani idumu Kenya na tupate serikali inayojali Wakenya, nũndũ nthĩ ĩno ndĩ tei. Na mimi niko kadi. No ũla mũteti mwĩsũkũe wa Nduti o vaa Kĩlĩlĩ Mũlenyu, Makueni County. Aya, asante sana. Ũtũmani wa mũthya ngalĩko ya Facebook nĩ wa Franco. Asya, Ruto alikuwa deputy president for 10 years. Alifanya nini kama si, this is allegation, kuiba pesa ya Kimwarer na Arror Dam? Aya, asante, andũ ma Facebook, ketha ndinavikĩa waku, nũndekea, nĩenda ũthi ngalĩko ĩngĩ ya YouTube, nĩkwĩaa kĩla nyũmba o kalila, wanga Professor Kibwana, wĩsaĩthĩa nĩtũyanany'a maũndũ. Eka tũseme ngalĩko ya YouTube nayo, twonei mwĩasya ata. Salimia wakili James Kathili, anza fresh na wakili Kathili, Francis Mbika, Miriam Kaluki, huyo wa Masii ni jirani. Ehe, wakethĩa mũtũi waku, ndungata. James Musyoka, Musyoka Kimanzi kutoka Mtwapa. Kalonzo ndiye ataokoa hii Kenya. Ruto ameharibu kila kitu. Ruto one term. Sisi tuko na Kalonzo. Ruto, Sisi tuko na Kalonzo, Ruto Sugoi direct, Wakamba tuachane na dash dash ya kusema two term. Vau andĩkĩte nasu nĩmeta ta matusi kũsoma kĩseveni. Erasi nĩvo nose mũsako wa Kizito Mandela, asanti. Goons wako kila mahali, hadi niliona wakinyang'anya watu simu hapa Tao City Hall, CBD, wakati wa mkutano wa rais. Nĩmwona goons ũndũ syĩ na mathĩna, syĩtete mathĩna. Erastus, ambia huyo mheshimiwa anatetea serikali ni dash, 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 awachane na siasa. Na mwĩe mweke kũumana nenyu, tafadhali. Ve ndeto imwe itatamũkĩka kĩsevenĩ, itamũkĩkaa no andũ ma kũya nza kana no ateti saa ingĩ. Okay, okay. Aya, ongea, okay. Yeah, sasa tumie. Benson Mutua, huyu jamaa anaongea nini sasa? Kweli kutetea Ruto ni kazi. Okay. Jamaa wa UDA ni kutupa. Talanta Stadium is the most expensive stadium in the world, na unatetea Ruto, a project to loot money. Erastus atavya mwana ũsu wa UDA kana aendeeye kwovanĩsya kĩtau na tũkĩ nĩ kyaũ? Ĩndĩ ekũma elĩka vau kwa UDA vai kĩndũ, nĩ vathei vove na ĩthangũ. Wapi kule James wakili Kathili, incoming senator? Ĩĩ, Machakos. Nĩ Kathili kwa kwĩtĩ kĩvĩla. Miriam Kaluki. Tuombee Kenya, Mungu atuponye. Shadrack. Erastus, kwa kũlya mwana ũsu wa UDA, opposition ko yĩthĩawa na mavuti kana tear gas? Nũkũsũngĩa. Tavya wakili kana silikalĩ ĩno ndĩkwatĩa aki, nũndũ ona ethĩwa kĩndũ nĩ kya w'o, maikwenda kwĩtĩkĩla. Kwoou, weekwatya ũtetheew'e nĩ silikalĩ, vai kĩndũ. Maũtũmani atano nĩthi kwa ilĩ itatũ kenda ĩmwe itano na ndiosa simũ. Vai mwanasiasa ũte goons, ona kũũ Ũkamba now'o. Yeah. Ona nĩ namo. Okay, Erastus kwa kũlya mũsumbĩ, mbona ũmũnthĩ kwĩ ũmbano Kajiado na silikalĩ yalea kũlikĩla? Vai tear gas ĩnooneka. Tavya mũsumbĩ maũndũ asu onthe no ma silikalĩ. Wakili Tosha, Machakos, 2027, Francis Mbika. Mbalũko nĩwe ndawa ya mũtuse. Kwa kũlya jamaa ũsu wa UDA kana mbũlĩlĩ nĩsyo inaĩ na tear gas na mavuti, na nĩkĩ polisi mekwenda kũatha atongoi ma opposition? Ĩkũlyo ĩsu nĩyakũlw'a kelĩ kwa mũsumbĩ. Ũyũ mũsumbĩ note down. Erastus, wokili ũsu aathĩte katĩ ndekwekea ngalĩko ona ĩmwe, e sawa. David Mutinda. Only Mbaluka is saying something. Others are UDA moles. Na huwezi tetea serikali katili kama hii. Ni dash dash peke yake anaweza fuata na kutetea serikali hii. Raymond Omolo is behind this. Erastus nĩkwatĩ kĩsese. Iyo apostle isu syakwie. Alright. Erastus mwa wona mbũlĩlĩ syathela nake Ruto nĩwathela nũndũ nĩsyo godfather wake. Ai, serikali nĩmo, okay, ũsiasya serikali nĩyo ĩthaa na goons, eh? Aya. Huyu jamaa, hapana, hizi ti sya ũsoma kĩsevenĩ. Nĩendee sisya ũtũmani ũsomeka, eh? Kũona na kĩla waini nĩ thaa ndisisya ũtũmani ũsomeka. Okay. Kelĩ mũsumbĩ nĩũkũlya ĩ, na analysis nĩmũkũlya vo vau nĩumya ũkũsĩ kana mũyaaneena siasa mathikonĩ. O mwĩkũlw'a, mwĩeleyu, no mumye ũkũsĩ kana mũyaaneena siasa mathikonĩ, ala mwendaa mũikĩa Ngai. Eka vau mũtongoi. Ruto nũkũnaa siasa mathikonĩ nũndũ ila syĩndũ athanaa ku. Oo, inyw'ĩ mwaneena ĩũlũ wa kũkũna siasa mathikonĩ kũu mwĩkũlya inyw'ĩ mũyaakũna. We reject anyone supporting Ruto with his dictatorship regime. Why police escort goons vyenye inaendelea? Hata sisi wa Kenya, we are coming to deal with those goons pamoja na polisi na tuko tayari. Nĩwona iva asũngũ vethaa vathũka. Maũtũmani elĩ. For your information, Kalonzo Musyoka has the best track record ever in Kenya. He was Kibaki's vice president when Kenya developed Ruto is the worst president ever in Kenya and has no track record. Aya, wa mũthya yasya etawa Victor Makau. Ũsumani ũsu nasoma nĩ wa Wambua, nake Victor Makau yasya, Mount Kenya leaders speak about interest of their people and their development. Gachagua language is about our people interest. Kalonzo only speaks about his political interest, not people interest. Aya. Okay. Nũĩsa ĩthĩa, Mbalũka nũĩsa ĩthĩa wĩsũngĩa kĩu kya interests. Alright, eka yu nĩthi kwa 23915, 23915. Yeah. Kelvin, nĩona SMS yakwa yumiwe vaa. Ndisoti kĩu nenda kwosa simũ. Ndyĩsĩ kana no twambe osa simũ oyu. Kelvin, nĩona portal yakwa ya SMS ĩna issue kidogo. Ndyĩsĩ kana no twambe osa simũ. Twose simũ tiw'o? Kũna simũ 0792792553, 0792792553, kana ose simũ nĩ kenda ngũsyoka nĩsyokethye na maũtũmani kauta kwĩsĩla namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915. Kũu kwa oyu, enda kwosa simũ yu, katwosa simũ, nĩna simũ, nĩna mũndũ kĩsevene. Ĩĩ. Alright. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena naũ? Wĩneena neka nthĩnĩ wa Makai kuma Kalongo, Sifuna Junior wa Kaiti. Ĩĩ, karibu sana. Ngethekya atongoi asu mevu, nĩngũmona mevu nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Ĩĩ. Nĩenda ũkũlw'a ĩkũlyo ĩmwe kwa ũsu mũmwĩta mũsumbĩ. Nũkũkwĩw'a? Nĩenda ũmũkũlya ĩkũlyo yĩkũlya atĩĩ. Ĩĩ. Ĩla kwasya kana tũkeentha atongoi makasakũwa kwĩsĩla nthĩnĩ wa track record. We ĩla Kalonzo waĩ vice president nĩtwonaa maũndũ ala weekie na Kibaki. Ĩkũlyo yakwa nĩ, nĩkĩ mũsumbĩ ũlikile kũambata mũlevi nũndũ aenda mathikonĩ ekũumangana? Ĩkũlyo yĩla yĩngĩ ngũna mũkũlya nĩ yĩĩ. Nthĩnĩ wa silikalĩ, nĩtwĩsĩ tear gas yĩthaa na silikalĩ. Mavuti methaa na silikalĩ. Na nĩkĩ maũmbano ma andũ ma nthĩnĩ wa timu ya UDA mateũvalanw'a? Lakini andũ nthĩnĩ wa opposition, tũkwona vetũmwa mavuti na tear gas. Kĩla kĩũmini mũsumbĩ nĩwametwe nĩ wĩa, kwoou nenda ũkũlya mũsumbĩ ũsu maya kwĩnya maitũkenga. Okay. Na ĩtũkwona mwene nthĩ nĩ mũthatu, na ĩndĩ nĩngĩ nĩtũkamanya nĩ ĩvinda ya 2027. Nĩ kazi na weko kuma Kalongo Peter Mboya. Kethany'a mũno ngalĩkonĩ ĩsu. Asante, Lazarus. Twose simũ ya kelĩ. Simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Simũ ya kelĩ. Nende ũsoti SMS yawa kwa ala ma SMS mwĩkethe na thĩna. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena naũ? Sasa mimi na Joshua. Joshua, kwa mbongelele wasya. Umĩte va, Joshua? Oui. Eh? Hello. Joshua, nĩngũkwĩw'a lakini wasya waku wĩ nthĩ kidogo. Nĩ Joshua kuma Kitui. Yes. Joshua, wĩasya? Hello? Nĩngũkwĩw'a. Ĩĩ, nenda kũlya mwana ũsu ũkũdefend serikali wĩ. Etawa Mũsumbĩ, mũkũlye. Ĩĩ, Mũsumbĩ. Ĩla issue ya Witima Church. Witima, yes. Serikali yendaa kwasya kana mpaka suo almost a month maeza kuinvestigate makamanya ala makimangaa, ala mongamĩte vu na JK, ala mena mavuti, maisikie nao. Okay. Wĩna ĩkũlyo ĩngĩ? Yes, I have another question. Nũsũngĩwa. So, ndeto yangu ya mwisho, ĩkũlyo ya mwisho ndio interest of time. Ĩla opposition methĩaa na event syoo, especially at the central Kenya. Nĩw'o makwoneka mena a lot of nini, makwoneka mena, kwĩna a lot of goons. Ningĩ sio, for example, sio met na Narok. Ĩĩ. It was peaceful. Why is it that ĩla me around central, kũla kwĩna a lot of interest ya politics, nĩw'o matũmĩaa goons, na ũkwona mũndũ ta PS wa Interior na CS wake, makuma ala makasya, "We are going to investigate, yes, these goons." Bana matĩsaa kwona teketeke wai. Goons ila inonekanaa vana nĩ one, two, three, you've been arrested. For how long do they need to take, over how much time do they need so that they can arrest those people they are calling goons? Ĩkũlyo yaku yavika. Akijibu hiyo, me, I'll be fine. Thank you. Thank you, Joshua. Aya, twose simũ ya katatũ. Syũkĩte nesa, syũkĩte nesa. Simũ syũkũ, syũkĩte yu. Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩthũku, atinda ata mwa? Nesa mũno, Jackson, mwatinda ata ngalĩko sya Kiambu, Thika, tiw'o? Ati Thika, kangwete kati, ũkũ ũkima nawe kw'o nĩkalaa Kĩthũku. Oh, karibu sana. Ĩ, ndeke ngethya atongoi asu me vu. Ĩĩ. Ona ũsu wa UDA ndikwenda mũtile, eka nĩmũkethye no mwana witũ. Nĩtwosa ngethi. Nĩngĩtũngĩa mũvea mũnene wokili. Wokili nĩngwĩw'a aineena ndeto sitonya ũtethya Mũkamba. Ĩĩ, na yu Bwana Kĩthũku, kĩndũ kĩmwe nyie ndesaa ũsapoti nĩ ngumangano. Na kaũ ũũ ũngĩ ndiũsapoti, o naw'o kaũ ndiũsapoti. Ĩĩ, na ngũkwĩa wona ĩthe wa syana etw'ĩka nũkũkũnwa makovi syana syake ethĩaa amĩsye mbia iku. Atongoi ala twĩ namo ona maisomewa, yu tolo ndwĩ nonie o president asomewa live asiĩtyo. No mesĩ o kĩama kĩneniwe, no wĩsĩ o kũla ũkumany'a na metho. No wĩsĩ o kũla makumanie kana mamũtavye o nesa tũyũkũkĩa. Pole sana mũndũ Jackson. Jackson nĩ ũmwe wa mashabiki maitũ ala makũnaa simũ. Aha, twose simũ ĩngĩ tiw'o ya kana. Enda simũ ingĩ ilĩ itatũ ndĩmine nĩ kenda nĩthi kwa SMS nasome, na tũisyoka kũla kwĩ atongoi na tũimina. Kelvin netele simũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneenete nao? Ũneenete na Peter Mũsembi Mũlwa. Peter, umĩte va we Mũlwa? Nĩ vaa Kayole Nyando, lakini kwitũ ĩ Mũlwa Masakũ. Karibu sana vaa Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ kwitũ Masakũ mũtitũnĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, yu jamaa ũsu mwĩta Mũsumbĩ. Ndũmwĩa ekota, maekoya mbesa sya Ruto na mayũka ũtũsasũkĩaa nasyo. Ĩĩ. Okay. Maekoya mbesa sya Ruto mayũka ũtũsasũkĩa nake maitwĩa nũthũkũmĩte. Nde kĩndũ ũthũkũmĩte. Okay. Kwoou vai kĩndũ ũthũkũmĩte. Yeah? Kwoou vai kĩndũ ũthũkũmĩte president. Vai kĩndũ ũthũkũmĩte. Bwana ũsu no mbesa maĩte, no kĩu kĩtumi meũka vaa TV-nĩ ũtũ enjoy. All right. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũna simũ. Yeah? Nĩ mũvea nũndũ wa kũna simũ. Ĩĩ, nĩ sawa. Aya. Makethya onthe. Nĩtwaketheka. Twose simũ ĩngĩ. Twose simũ ĩngĩ. Kelvin, nengelele simũ nĩendee na ũsoti SMS. No nginya tũsome SMS vaa. Simũ ĩngĩ. Wakũna simũ. Hello. Nĩneena nao? Nĩneena na Steve. Steve, umĩte va we? Vaa Masakũ. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Wĩasya ata, Steve? Nĩendaa ngewa ĩsu ya Ngala. Ĩĩ. Na kĩmwasya kĩvũthya kana ũkũmbaũ. Yes, yes. Ti kĩvũthya kĩu, nĩ kũneena kĩla kĩvo. Nengĩ mũndũ owaĩte syana ĩ. Ĩ, na akasyoka akekany'a mĩthũmbi ĩla ũkwĩkany'a ya ũkũmba andũ ngasi ĩ. Ndaĩle ũtavw'a nesa. Kwoou wĩ support Methu? Methu ndanamũtavisye nengĩ, ũsu ti feeling yake. Nakwa yakwa ti ĩsu na ndiasyaĩ. Twĩsĩ twa asakũiwa atongoesye. Ĩĩ. Na yĩthe na ũvano wa kũete andũ vamwe. Ĩ, na ĩthe mũtongoi, nũndũ yu wĩsĩ ekalile ũndũ ethĩ ekalile Nebukadineza. Okay. Ĩ, ũkethĩa aitavw'a vaa ve nzw'ĩĩ ya ngitĩ, asyaie we nũmwe. Ũilyĩ ala meũmbũa. Ĩĩ. Vaa ve kũtũ kwĩkalile kwa mũu. Aiee, ũilyĩ ala. Yu ũkasoma maandĩko asu nesa wĩthĩa maũvano mokĩte mamũkwatĩte. Aya. Ĩĩ. Nĩ mũvea nũndũ wa simũ yaku. Ũkethĩa ũme asu. Ĩĩ. Aya. Thank you. Aya. Kelvin, wĩna simũ ya mũthya? SMS yakwa yĩ sawa yu. Nang'ang'ana mpaka yapingũka yĩ sawa. Kuna simu ĩngĩ. Hello? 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 Vena mũndũ kĩseveni. Hello? Kelvin? Director, no mbĩw'a? Erastus yai. Ĩ, mauya wa Tito, watinda ata? Atinda nesa ko no tĩenda mbua kũũ. Ngĩ nthĩ ko sua ko yingĩvie. Mwa kũũ mbemba ĩsienda ũvova. Na Masakũ kũvyũvĩte. Yu ngunzi ithi. Watata ũlilya syĩ ngalĩko ĩmwe. Syĩ ngalĩko ĩmwe? Ii kĩla vandũ. Ĩĩ, oo, ehe. Watata ũlilya kana kwĩ ũla ũnaĩ vaa mathikonĩ waneenie na ũkũmwasya ĩsungwa tũkĩte vau vyũ. Weew'a kana waneene na vinya kana ena ũndũ ũngĩ wĩsĩ. Ĩĩ. We kasya kwa vaya kwake nũtaũkatie nde na ngunzi syake. Na i ngunzi ithi no nĩkũlye wokili. Ĩĩ. Nĩvatonya enda vatonya ũseũvw'a mwĩao. Ũkesa ĩthĩa vai opposition na silikalĩ. Yengwa nĩ opposition ĩyenda na ũmbano wayo na ikũna livoti. Ĩkenda teithi Masakũ kana makanengwa asikalĩ. Kwĩsa ĩthĩa menda nĩ masungwa ũndũ vaĩlĩte. Kembwa no silikalĩ nayo yĩna ũmbano wayo nayo ĩyenda ĩikũna livoti. Nũndũ ingunzi syatw'ĩka nũu makaombanasya ngunzi ikoko ũkomana. Na angĩ mendaa mate ngunzi makĩtĩte ũkaũya. Kwoou nyie nĩasya ke silikalĩ yaĩlĩte nĩ kwosa ngunzi isu ta kĩndũ kwanza mũimũ mũno ĩkavetanga Kenya kĩndũ kĩu kĩtawa ũu. Ĩĩ. Nũndũ ũwau ũsu nĩtĩĩte ũkwatw'a kũũ Ũkamba. Na ũwau ũsu wĩ vaa Mount Kenya na Ilovi watata ũlilya. Kwoou mwĩao ũsu kembwa nũtonya ũseũvw'a. Ũseũvw'e mũndũ kembwa ĩmalĩ yaanangwa ũkesa ĩthĩa yaanangwa na nĩ na make. Ĩĩ. Maisungwa nĩ asikalĩ ma silikalĩ vate ũlikĩĩlwa. Ĩmwe. Thank you. Aya, yu eka tũũngamĩlye vau simũ. Eka tũũngamĩlye vau simũ. Nĩenda kũsoma SMS. Nĩkwathĩte kana SMS nĩngũshughulikia. Nũndũ nĩsĩ vaa mũtũmĩte SMS mbingĩ na ndisoma syonthe nũndũ wa masaa. Vaa ve na ĩkũlyo yĩ vano. Wakati Kibaki alikuwa rais, alimaliza Mungiki ama ni Raila? Ni Julius Musyoka. Ũsu akũlĩtye we Mungiki athelete ĩvindanĩ yĩva? Kũu asya ngunzi onasyo no ithele. Mũtongoi FM, Erastus watinda ata nesa ngethi sya atongoi asu na ndũngũlĩlya mũsumbĩ nĩkĩ ũkũkenga ene nthĩ na ndeũkĩa Ngai na no wene kĩla kĩendee. Ũsu ethukĩĩsye Mũtongoi FM. Lilikana ĩkũmbĩ ya siasa ĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Mbaloka ĩmĩa vau kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩtũkwosa nĩ Peter Kĩthũka kuma Kagui Chuso. Kũ nĩ Chuso kũya Mwingi North, kauntinĩ ya Kitui. Tavya mwana ũsu, Kelvin Mbumĩsye, eko va studio. Tavya mwana ũsu mĩkate, asante. Akaĩsaa kwa Ruto mũsyĩ aekane na Kalonzo vyũ. Mũsumbĩ Ruto ekĩte ata tũimũsakũa? Hawa magoons inafaa tuwa ũndũ yasya, mũsyĩ wa ũtukũ ũtũngĩlwa vala wesĩla. Tukifuata this way, hawata try tena. Tuko kadi one term. Alafu ambia Mbaluka akitupea what we need, tutampea. Yeah. What do you need? Aya. Simon Kavita, KDN, tavya andũ asu mawete Kalonzo maivye ũnĩ. Ĩndĩ wasya ata? Two term, Ruto ni moto. Emmanuel Mweke Charles kuma Kitui. Mwa Wakenya wamekuwa yatima ya kiongozi. Nĩtawa Malo. Nĩ street narrator wakili aongezwa kwa Mũtongoi payroll. Yeah, innocent looks innocent kwa Kenya politics. Sorry for that one minute. Yeah. Asya wakili liko vandũ ĩndĩ. Yeah. We, Erastus watinda ata? Nĩ David Kyalo, ndavisye mũsumbĩ, ndia nĩsyathelile na ũvũngũ wĩ mao makuvĩ, aeke ũkwengana kwĩ Ngai. Erastus nĩ Dorcas nĩ vaa Malili, Mbaluka nĩwĩkie nesa ũjoin the winning team. Mimi nasema hivi, Ruto tano tena bila kupigwa ni man J Kibwezi. Rais ndiye mwenye fujo kwa sababu ndiye head of state, one term, Mwingi sub county member. Wakati Kibaki alikuwa rais, nĩkwatĩswe nzomie, katũsome ũngĩ, nona angĩ mũtũmĩte mũsyokelelete. Okay, ũsu nĩnasoma. Kũlya Mbaluka nĩkĩ waaisye mũsimamo asyoke vala ve Ruto mambe ũtũetea maendeeo, please. Nĩ Makash wakatũlye. Asu mekwasya mang'endilĩ nĩ ma Gachagua. Nĩ aongee Gachagua na Kalonzo makwatĩĩe vau tuko na wao. Ethĩwa goons syĩ kĩla ngalĩko mĩkutano ya serikali kwĩthĩawa kũte ithokoo nĩkĩ? Ĩkũlyo ĩsu twakũlya va one term tosha na SKM. Ũsu akũlĩtye ũndũ twakũlya, nĩkĩ mĩkutano ĩmwe ĩtavithũkĩawa na ĩngĩ yĩvithũkĩwa? Nĩenda ũsoma maũtũmani ndatĩka siana, eka nĩisye ndatĩka 2 peke yake. Mbalũka nasoma ũtũmani ũsu. Twĩũngama ata embwa goons? Twĩũngamya ata etha goons syĩtũmĩaa mavuti na tear gas? Kwani Akenya ko mena ngũa sya polisi? Wacheni kutuona wajinga. Okay. How can you provide shelter to people who are hungry? Rent itatoka wapi? Mũtongoi nĩ Mwĩkya Katambo kuma Mwingi, serikali nĩyo ĩkwoveea ngusi. Asyetu. Goons, eh? Mbũlĩlĩ. Kamba tũsyĩtaa ũu. Kethekai mũno vau studio nĩ Joshua kuma Kibwezi West, Mbũi Nzaũ. Track record ĩla tũkasisya nĩ ũkengani na tũkũele, twĩsĩ oyo ũla twakũnengie kana nĩwathũkũmie Mũtũtie Kibaki atongoesye kũkũnĩtwe kelele ĩndĩ asya mafia kuku au bure kabisa. Na eeka nesa. Erastus nĩ Julius Mwanzĩa, kĩlĩku kya Nzavĩ, tavya aũme asu andũ nĩmasalũkilye na kavaa kĩla wene kũte kwathwa two term. Nĩ Ndolo Kĩthũka kuma Dandora, nye nĩona atĩ Ruto nĩwemetwe nĩ ũtongoi kabisa, enũke mũsyĩ, Kalonzo ose ũtongoi. Ama ni laana ya Raila inamsumbua? Hatukusikia Raila kama alilaani anybody. Ruto ndio alianza kuwatukana, kwa hivyo wacha Mungu ataamua. Kivumbi, wĩtawa Kivumbi Kĩlumĩlo. Ruto na timu yake yĩkua Kenyans ta ndia isiwi kana, eh? Isiwi kana ilali, ilalinda na taendeea oou, ona ĩ democracy Ruto nũkũmelya. Avetange goons. Avetange goons, sisi hapana wajinga, nĩ Mũlu Mũtĩsya kuma Kyase. Maũtũmani vaa nĩmaingĩva mũno. Kĩnũndũ wa masa, eka nĩsome mavũthũ. Nauliza Mbaluka aliingia na chama gani 2022? Ni James kutoka Makueni. Mbaluka etasya kĩvĩla 2022 na chama kya UDA na kula sienda iana. Siana. Erastus Manyati, amũika aa mekwosa kula kana ivandĩ mayasya meenda kwĩnũkya mũsumbĩ, ti kwĩthĩwa nĩ mũthũku, ĩndĩ no tondũ mũndũ ũtonya kwasya wĩna mayini na andũ mayĩkĩĩa mate na ũkweli. Sasa nengane example kali. Ũkilya wende weka ũkũendeea kũũ Ũkamba ũyũ woswe na maini. Watwaa kakalĩu kaini. Aya, ndosie. Ũthũku wakue mũndũ kwenyu. Wathela. Wa nĩwosie masamũ. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa maũtũmani maku na simũ syaku. Katũvike vau nũndũ wa masaa, nũndũ nĩenda twĩvika by midnight, kwĩsĩthya nĩtwaminũkĩle kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ndatĩka 13 itielye ivike saa 6 sya ũtukũ, na maũtũmani mwatũma nesa ũndũ vaĩlĩte, na nĩ mũvea nũndũ wa ũtũkwata mbau kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Naku yĩ ĩkũmbĩ, nithyĩ naku, we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kwoou, eka tũsyoke ũla kwĩ atongoi masũngĩe makũlyo menyu ala mweethĩwa mũikũlya. Mheshimiwa Mbaluka? Ĩĩ. Asu nĩ amwe ma ene nthĩ ala matũsyaĩĩsye na ala matwĩthukĩĩsye. Na ona wa note down some questions, nĩwakũlya makũlyo, na ve andũ makũlya ĩũlũ wa lelũ wa Emali ũkĩa. Nũndũ ku nĩkw'o umĩte, kwamba ũtavya update, ũilyĩ ata? Katika wa makũlyo ala angĩ wakũlya, kwanza ve mũndũ wakwĩa ũsyoke kwa Ruto, ũmaetee maendeeo. Ũngĩ asya, ũilika Wiper na ĩtina ũisemba. Sũngĩa makũlyo asu onthe. Asante. Nenda kwamba ũsũngĩa yĩu ya kuma kwa UDA. Nyie ta andũ ala angĩ onthe mambaa ũsoma kĩndũ kĩtawa document ĩla ĩnenganawa, ĩla twanenganie yĩtawa plan, maũndũ ala twathĩte andũ. Kyu kyo twasomie. Na mũndũ ũla wetasya kĩvĩla aĩ William Ruto, na ũla ũngĩ wetasya kĩvĩla etawa Raila Odinga. Kalonzo ndeetasya kĩvĩla, ona ndaĩ running mate. Nasye katĩ wa andũ asu elĩ, mũndũ ũla waĩ na plan yavw'a ta nzeo aĩ William Ruto. Twaĩ na ũkũsĩ wa Raila kwĩtha ĩla ĩngĩ twamũkũnĩa ta Akamba. Aemie kũtũnenga kĩndũ na ĩla waendie handshake na aenda nusu mkate, oolwa nĩ Mũkamba. Kwoou ituminĩ isu nyie weethĩa ndyĩso support Raila Odinga. Kwoou ĩla naendie na kũsupport Ruto, nũndũ vata witũ nĩ kũsupport atongoi kũlingana na manifesto ĩla matũnenga. Manifesto ya Ruto nĩyatwathĩte syĩndũ mbingĩ. Waisya ithyĩ andũ ma Makueni na Masakũ na Ũkamba nĩtwathĩtwe kĩndũ kyeetawa Thwake Dam. Nĩtwathĩtwe kana kũkeethwa na dams kĩla ward. Nĩtwathĩtwe nesa vyũ tũkewa kana mũndũ akaumw'a kutoka chini kwenda juu. Na weethĩa yu syĩndũ isu syonthe syathanĩtwe, andũ ma pikipiki makewa tũkamũnenga mota ikaũlwa. Kũya kwitũ tumĩte kwĩ thĩna. Amwaitũ ala nĩtĩasya kana nĩtasya kula, amwe nĩmanengetwe mathĩna nũndũ wa Shylocks na makathaĩaw'a mavati. Na Ruto aĩ na plan nzeo ya ũ make sure kana amwaitũ maitũ maikathaĩw'a mavati, na neetĩkĩla syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou namũnengete support nũndũ wa programs ila tweetĩkĩlanĩte nake. Lakini some years down the line, document ila twaandĩkanie na twasaini nake, naisye kũka ũvika ũmũnthĩ, ĩyaaĩsa ũvingũwa page 1, na myaka nĩthelile. Lakini yu syĩndũ ila syĩnambĩĩe kwĩkwa nĩ tofauti na ila tweew'anĩte, nũndũ wasisya, tũyeew'anĩte kana syana sitũ ikaenda kũawa. Na pamwe va andũ ala mooaiwe nĩ ma Kibwezi West. Kwoou nũndũ wa itumi isu, nyie weethĩa nĩneetĩkĩla nĩ lasima nume kũsupport kĩu kĩkwĩtwa UDA, nũndũ kĩla twathie andũ na kĩla manenganie tikyo kĩendee na ũnengane. Ithyĩ tweteele andũ maĩme mĩũnda yoo na kĩw'ũ kya Thwake, lakini mbesa syĩkie kũywa, na atongoi asu mosie mbesa, matheete kũu mĩsyĩ makuĩte mbesa isu, andũ mayovw'a lainĩ, mũnengwe 1000 ũmwe, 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 na mbesa mbingĩ sya ũnengane, mbesa sya ene nthĩ. Kwoou ituminĩ isu, nasya kana nĩ lasima tũtie ũtongoi woseleke na wokenga andũ maitũ. Na kya mwiso, yĩĩ nĩyo ĩvinda, mwĩthukĩĩsya, ya Kalonzo wa Musyoka kũtw'ĩka mũsumbĩ. Nĩkũkwĩkĩa. Nĩaĩtye kana ve kĩndũ tũsyĩtaa in politics stars. Stars sya mũndũ nĩsyalainĩaa. Nĩ ndata yu. Ĩĩ, nĩsyalainĩaa. Na wasisya nũkwona katĩkatĩ wa andũ ala onthe, Matiang'i, Riggy G, Sifuna, andũ asu nĩ anini kĩsiasa. Mũndũ ũla ũtonya ũma unify, ũtonya ũmekĩa vamwe, the uniting factor ya opposition nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Na kwoou, nĩ kenda ma succeed, no mamũsupportĩie. Kwoou waisya, na mũndũ ũla wĩna experience oyu ĩvindanĩ yĩĩ, na ũla ũtonya kũete nthĩ amĩnenge mũuo, na ũtonya kũaminĩka na kula sya ene nthĩ katĩkatĩ wa andũ asu onthe, number one nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Kwoou nĩkwĩtha nakwa nĩ o Mũkamba, na nengĩ ta mbaĩ, tũitonya ona ũtongoi ũkĩte kwitũ, na tũkambĩĩa ũsemba, tũkambĩĩa kũi kũsupport ũtongoi wĩ vaasa. Kwoou itumi isu nĩsyo itumĩte numa ngalĩko ĩsu na ngasya ta mbaĩ tũsupport mũndũ wĩtawa Stephen Kalonzo Musyoka this time. Kwoou nyie nĩ Wiper, tĩvinyĩanĩa vu Wiper mpaka tĩanĩe. Ela measya ũkoka ũsemba baadaye. Ũsyoke kwa president. Measya mũnyanya waku, measya nĩwamũthokasya kwa. Nĩwĩsĩ nĩkĩie kana William Ruto ndakethĩa mũsumbĩ. Kwoou ndyĩsĩ measya ngasyoka va. Nũndũ William Ruto ndakethĩa mũsumbĩ. Mũndũ ũla ũkethĩa mũsumbĩ nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Kwoou ndikũelewa andũ measya ngasyoka, nĩsyoke nĩendete va. Na Kalonzo nĩwe ũkethĩa mũsumbĩ. Na Akamba nithyĩ tũketha twĩ State House. Yu ngasyoka nĩende va. Na ĩndĩ ndisũngĩa ĩkũlyo yĩla ya kelĩ, ya Emali Okia Road. Nĩenda kwĩa Akamba maitũ kana, na nĩnaneenie ĩngĩ, Emali Ukia Road is the biggest scandal. Yaĩle kwĩkwa investigation. Lelũ wa Emali Ukia Road tũyĩtya kula 2022, takinaa lami. The first contract ĩla yanenganiwe yaĩ ya 6 kilometers. Yĩnengetwe kambuni yeetawa Teven, na ĩyambĩĩe kwaka. Tũyũka kwĩka ũsakũani wa 2022, over close to 3 or 4 kilometers syaĩ complete. Na ĩsyathelete na andũ makakinya ĩũlũ wa lami. Na andũ ala mesĩ ũndũ contract inenganawe, nĩ kana contract yamina ũnenganawe, mũndũ nũnengawe nyamũ yĩtawa advance payment. Na mũndũ nũnengawe mbesa syĩtawa sya certificates. Mbesa isu syaĩ ndĩve na andũ asu makathũkũma. Ĩla contract ya kelĩ ĩnokie ũnenganwe, we expected, ithyĩ ta andũ ma Emali, twaĩ na andũ ma Kibwezi West. Twa expectia contractor A, ũla wĩtawa Teven, aekwe amine contract yake ya 6 kilometers. Nũndũ ndaamina. Nũndũ nĩwathũkũmĩte. And then the second contract, ĩla ĩnaĩ 15 kilometers, ĩnanenganiwe mwakanĩ ũũ ũthelile, kana mwaka ũũ ndyĩsĩ nĩ ĩndĩĩ, wa serikali ĩno ĩnenganiwe oyu. Nake anengiwe 15 kilometers. Yaĩle etha yambĩĩe kuma vala 6 kilometers syathelelaa, junction ya lelũ wĩtawa Ndundunĩ, Emali Ndundunĩ. Contractor B aĩle etha anambĩĩe Ndundunĩ kũendeea na mbee ake kilomita 15. Lakini yu ĩla vokie, okie ũtalĩlwa kuma kilomita 0 Emali town, atale 15 kilometers. Na part of these kilometers ũtalĩlĩtwe syaĩ mbake na ikaĩvĩwa. Yu kyu ĩkyo tũkwasya ũkola wa mbee wĩ vau. And we need a good report on mbesa sya mwene nthĩ sya mbee. Na nĩkyo kĩtumi ũla mokaa ũlonji lami, wonie yatangaswa na in one week, mwoona visa sya lami. Nũndũ lami ũsu waĩ vo waĩ existing, na wataanĩwa ta wanenganwe. Kwoou yu twenda kwamba kũmanya ĩ, contractor B aĩle etha ambĩĩe kuma Ndundunĩ akũne kilomita syake 15. 15 or 20. Kwoou Emali Ukia Road, twaĩle etha tũyĩea ngewa ya in excess of 22 or so kilometers. Isongete, syĩvĩtũkĩte matilikũ. Na ivavikĩtwe va? Lelũ kuma ĩla nye nĩelya kũthi kũsisya, meo ila kilomita sya mbee syaĩ 6. Itaaĩsothela. Itaaĩsovĩtũka. Kwoou, nĩkyo kĩtumi ngwasya twaĩlĩte etha twĩ na contractor A, okay, and a contractor B. Na ĩndĩ ĩkũlyo ya mwiso yĩla nĩnakũlw'a nĩ kana, why goons in Central Kenya? No, not Ukambani. Na not in Ukambani. Na nĩnĩneenie kĩndũ kyu. Ve andũ maendaa kwa mũsumbĩ makamũkenga, makamwĩa twĩ kw'o, na nue wĩ kw'o, na makakua mbesa mbingĩ na makamwĩa, ĩtha wĩsĩ kana kũũya ĩtũkwete na kĩsio kyu nue wĩ kw'o. Na yu ĩla opposition yasya nĩyĩendete kw'o ĩkekĩe rally, andũ me panic. Nũndũ mũsumbĩ nũkwĩsa ona reality on the ground. Kwoou nĩ kenda mũsumbĩ ndakone reality, amanye andũ aa nĩmamũkengaa. Maikĩte ũthi ũmantha goons, manange ũmbano, wĩthĩe yu andũ picture ya w'o ya raia ndĩnesa umaalũka. Kwoou ve andũ aingĩ makengete mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ, kana Mount Kenya Central kwĩ kula syĩ kw'o. Kwoou nĩkyo kĩtumi maendee na ũmũsiĩĩa nĩ kenda ndakeso come up with the reality ya kana kũtĩ kula syĩ Mount Kenya. Kwoou nye nĩenda kũmakũlya na kũkũlya andũ ala mevu mathũkĩe mũsumbĩ amanye ũw'o kwĩ tene, amanye kana kũtĩ kula syĩ Mount Kenya. Kuma ekũtũmĩa goons. Thank you. Asante. Ona makũlyo ĩkũlĩtwe maingĩ na nũseo wasũngĩa mũsyaĩĩsya. Mũsyaĩĩsya ew'aa mũyo asũngĩwa makũlyo ala wakũlya. Mũsumbĩ nĩsĩ na makũlyo wakũlw'a. Mwanya nĩ waku. Ve mũkũni wa simũ wakũlya ĩ, opposition kwaĩthaa na tear gas na kwaĩthaa na mavuti. Na nĩasya ĩsu no information yĩ katĩ ka raia onthe, kana ing'endilĩ aĩ kĩla itethanasyo. Twĩ na history ya vaa Kenya ya Baragoi, asikalĩ maitũ mayũawa, asikalĩ 42 nĩ raia. And therefore, it is quite possible. Na ndiambĩĩa from the onset naisye, William Ruto a inherited a dilapidated economy and a very disorganized government ĩla waosie kuma kwa Uhuru Kenyatta. Na nĩndĩ ũendee na kwĩkĩa mikakati, nũndũ nonie the kind of operation ĩla ũneekie Northern Kenya, kũvetanga mavuti katika ing'endilĩ. And therefore, we must give opportunity kwa the investigative agencies sikũne wĩa woo. Nenda ũkwatanĩsya ĩkũlyo yu na mũkũni ya simũ, ĩse mũkũni ya simũ kana nĩ comment on YouTube ya Witima Church ACK kũya Othaya nĩyatakiwe na kũvika ona ũmũnthĩ tũyaona the report ya investigations. Number one, again, no kĩla Mheshimiwa Mbaluka wetie, kana opposition yasya ndio trust polisi. Kũvika ona ũmũnthĩ, there is no OB report ya record in any police station in Kenya ya what happened. Though the IG gave his commitment ya kana nĩtũkũinvestigate na report ĩkanenganwe, because Kenya is a constitutional democracy. Yes. Unless twenda tũtheasya nthĩ twĩka banana republic, tũkaenda katika kangaroo courts na ũla wĩna vinya akekũlĩalya, no mpaka tũkathi kwĩana nũndũ mĩao ĩkwasya. Ĩĩ. Thank you. Kĩndũ kya kelĩ, Oh, thank you. ve mũkũni ya simũ kũkũlya about issue ya Thwake Dam. Na Thwake Dam nĩtũmĩneeneete vaa several times. Na ngasya ĩ, Thwake Dam, they rely on kũthi tũkuĩte a begging bowl kwa African Development Bank, ĩla nĩyo the development partner vau. Na development, African Development Bank nĩyo tweteelete ĩnengane the last tranche ya 6 billion nĩ kana silanga ĩsu ĩthele. Na nĩ kana tũminane na kĩndũ kĩĩ, nĩkyo president ũnaetie proposal ya kwĩtha na National Infrastructure Fund, nĩ kana twĩthe twĩ in charge ya development yitũ. That is why ũmũnthĩ, after ke mindo nthĩ yitũ twetha already tũhitĩte the debt ceiling. Nĩwĩsĩ by 2022, Kenya nĩtwahitĩte the debt ceiling, na takeka ti kwĩtha na mũsumbĩ wĩna silikalĩ thĩna andũ me kĩlĩko mamantha makoani aa twĩambĩĩa kũmaĩva ata. You know history ya debt vaa Kenya. Nĩwĩsĩ 2014, President Uhuru Kenyatta went to the New York stock market na akova Eurobond ya almost 2 billion US dollars. Nĩwĩsĩ nesa kana mbesa isu ona iyarekodiwa katika consolidated account yitũ, na mbesa isu nĩtũendee na kũĩva. By the time William Ruto ose ũsumbĩ 2022, Kenya, we were risking to default. Lakini sisya, we have been able to pay that debt. Na twauma kuma namba 8 in terms of economic ranking vaa Kenya, twambata tu namba 6, twavĩtũka Ethiopia na Angola. So we need to give credit pala kyaĩlĩte. Okay. President William Ruto nũtatĩte kĩla kĩtonyekana kumya Kenya ĩimanĩ ĩla tũnalikĩtw'e tũke vala twĩ ũmũnthĩ. Thank you, Mũsumbĩ. James Kathiri. Yes. Nĩwĩthukĩĩsya ene nthĩ. Pe Erastus, pe mũndũ aneena kĩndũ kĩseo about mwĩao wa ũsũvĩa aa makaendaa me moka. Mwĩao ũsu wĩvo. Na kĩla kĩvo nĩ kana etha nũkwenda kwĩtha na ũmbano vandũ, wendaa ũkatwaa valũa kwa OCS, ũkasya mũthenya mũna ngetha na ũmbano vaa, tikũlya polisi moke matũseseeye andũ na properties. Thĩna ũla ngũkũla, ũla ngwenda kũ raise nĩ kũlea kũthi, etha nĩtweetya lũũsa. Yu etha nĩtĩsye lũũsa, nĩendete Voi wĩnziĩa nĩkĩ? Tũndũ nĩnĩtĩsye lũũsa, yu ĩla wambĩĩa ũnziĩa, yu wambĩĩa kũete thĩna. Tũndũ etha wanziĩa nĩendete, yu nĩambĩĩa ũvĩndũkĩa nduka yĩ vandũ nambĩĩa ũkũna. Kya kelĩ, mũndũ nĩtĩsĩ nĩkwonekanaa ona syĩtawa ata, ona simũnĩ, ũkethĩa ũya nĩ ngania eikona. Ĩndĩ andũ asu maleaa kũtwawa, malea ũtwawa makasikatĩwa nĩkĩ? Aya, kĩla kĩngĩ, na no kyawetwa, and I think it is agreed upon, eka mwene nthĩ tithe ti partners kũlũngalya nthĩ ĩno. Etha nĩwoona nĩ ngania, na mavinda angĩ ona mũndũ ũsu no ũmwĩsĩ tu nũmumĩte o village ĩmwe, na mũndũ ũũ nĩwakũa kioski kya mũndũ, kana mũndũ ũũ nĩwakũna ũngĩ amũũmĩsya, no wĩtha wĩ amangala ma mbee ũkasya, "Ngetha nĩ ngũsĩ na nĩngaandĩkĩthye statement," kana Erastus nũkũnie ngania. Lakini ithyĩ kaũ kokitwa w'o twĩloele, na twĩona mũndũ no waũmĩw'a. Na ĩndĩ twathi kũu twĩasya ona vai ũndũ ũneekĩka. So as citizens, tithe ti partners kũete sanity nthĩnĩ wa maũndũ aa. Na ũndũ taweta, etha silikalĩ nĩyanengane mwanya kwa opposition, manewe mwanya makaneene. Kĩla kĩngĩ pe nĩtwĩthaa tĩsĩ pe limit sya ũneena, na tĩna wĩyathi wa ĩkata wa ũneena. Tafadhali, eka mũndũ aneene. Ve kĩndũ ĩwetie kya, wona wakunĩkĩa kĩkuu, kĩsa ũvika vandũ kĩvasuke. Naw'o thĩna ũla wĩvu nĩvu. Na kĩla ngwenda kũelesya andũ nĩ kanyaĩ, ĩla wonie takwata multi-party democracy, we will never go back. Tũikasyoka. You know, that's the reality. Na ĩla tũnookie takwata katiba 2010, tũikasyoka, yu tũendee na kwaka kuma vu. Yes. Na ve andũ in their minds mataamanya kana, and that's why I'm concluding, mataamanya kana mũndũ ũla elected, that is a worker. The elector nĩwe boss yake. Na yu ve andũ makethya makoniwa kula, mailika vaa mayĩyona nĩ mwasumbĩ. You are not the boss, you are the worker. In fact, etha wĩ mũnyuve na andũ, waĩle ũka with humility na wĩnyivyo, ũkaelesya andũ. Na wakũlw'a ĩkũlyo, ndwaĩle ũ catch feelings. In fact, ũndũ nĩtaũnyuvie na takwĩkĩa mũsala. Na authority yakwa ya kwĩka legislation twaũnenga. Taũkũlya mwĩao ũlile, waĩle asya sorry, ũvikĩte vana na vana. Ndwaĩle catch feelings. Alright. Thank you. Tũvikĩte vu tũvikĩte nesa. Ĩĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Ĩĩ. Kũmbĩnĩ twasya tũimina, twĩkĩaa koma, twĩkĩaa full stop. Nĩ kenda twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Nũndũ wa masaa, nũndũ nĩona nĩ midnight, na masaa maitũ twĩtĩkĩlĩtw'e ũvika vau. Nĩenda ũmũnenga ndatĩka ĩmwe ĩmwe, kĩla ũmwe, nĩ kenda ndeto sya mũthya ĩũlũ wa maũndũ aa twaneenea vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa ũmũnthĩ. Mheshimiwa James, twambĩĩe naku. Asante. Ndineena syĩndũ mbingĩ mũno, nĩamba kwasya Mũkamba vala wavika, ĩvinda yĩla twĩ na opportunity ya kũi kũlika State House, nĩyo yĩĩ. Nĩkũlye Mũkamba vala ũĩ, ũla ũte na kula, ose kula. Na kya kelĩ, mũiketĩkĩle kũvĩngĩĩswa, nũndũ andũ mokĩte na mbesa mbingĩ, mevanga vala vatonya kũwĩka kula, ve Akamba matonya kũnengwa mbesa makakũna kula vala itaĩle. Mbesa sitũ syooka, vangai lainĩ mũye. Na mwamina kwosa na mwaetewe myolyo mũyosa, kĩla mũkũetewe mũyosa, nũndũ nĩ ila mbesa sitũ matũyĩte. Mũ make sure syĩndũ ii mwamina kwosa, mũthenya wa mwiso, kula ya ũkũnĩa Stephen Kalonzo wa Musyoka wĩ nayo. Na ĩndĩ mũiketĩkĩle kwĩthukĩĩsya mawasya angĩ na andũ meũtũtavya ngewa ya kũtwathũkya ũtee ĩvinda yĩla ya kĩvĩla ĩvikie, ta yĩĩ, na tũikũna kula ũtee. Asanteni sana. Thank you so much, James Kimanthi Mbaluka. Nĩw'o yĩtwa JKM? JKM. We? Kũya kwitũ Kibwezi nĩtawa JKM. We Kibwezi West. Nĩtawa JKM. Ndũkethanie Kibwezi West. Nĩngũiũkethania na ĩndĩ ndaendete ũmanye. Kibwezi West twĩawa nĩkw'o serikali ĩkomaa. Ĩndĩ nĩkw'o kũkomaa mboo, na nĩkw'o kũkomaa nzou. Yu tũũneena kwa mheshimiwa ũsu ũla wĩvo, mũsyĩ vu ũte na atũi meĩkoma nĩ nzou. Lakini nde kĩndũ ona kĩmwe wĩkĩte. Na we kĩla wĩka nĩ kũka kwovya andũ amanenge silingi 200, na iembe sya andũ, na lĩu wa andũ. Yu ona nzou andũ mayũketha, syonthe nĩsiĩwe. Kwoou nĩenda kwasyo, na nĩngĩ nĩenda ũtũmana. Asu me serikalĩnĩ, nĩtũũkũlya tĩkĩĩwe waya wa nzou, netha nĩmũemetwe mũyĩveta na kĩtheka kya kũĩthya kya andũ kĩeka ũkomboethw'a Asomali. Isu isyo syĩndũ ila tũleana nasyo, andũ maeke kũka kũĩthya ithekanĩ sitũ. Aya, ngelesye mũna wĩtawa Mũlei Mũlinge. Ken, nĩ livota witũ wa Kibwezi. Nĩngũkethya Ken, nĩ mũnyanyawa. Na wĩngelesya mũna ũngĩ wĩtawa Ngumu. Mũtune wa Ngumu. Ngumu, ĩĩ, Ken, mĩnaa ĩsu ya Kibwezi mũno. Asante. Tuma vaasa na mĩnaa ĩsu. Mũsumbĩ, tũmine. Kyakwa, kĩla ngũweta na hasa kwa Akamba ala menda ũtongoi ta Mheshimiwa Mbaluka, twĩkatate kwendeew'a mũno nĩ kũtũnga Akamba maitũ ũkyanĩ wa ũpinzani. Nũndũ twĩkalĩte vau myaka yu kũ kalivu 20, o Kalonzo aitwĩa nũkũtw'ĩka president. Na twĩnamba kwona nĩ mũvango mwaũ Mheshimiwa Kalonzo, with a lot of respect, wĩ naw'o wa kũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Na wasisya even the kind of company, Kalonzo tũmwĩsĩ ta diplomat, tũmwĩsĩ ta mũndũ mũkĩi wa Ngai, lakini ĩla twĩona aitindany'a na tribal bigots ta Rigathi Gachagua, mũndũ saa syonthe ookĩlya kanyw'a wake nĩ kũneena ũvoo wa mbaĩ yake ya Mwĩkũyũ. It is quite unfortunate. Na Kalonzo asũvĩe ĩsyĩtwa yake. And if these are the kind of people wĩkwetye mamwendorse, nũndũ we on his own, twĩnesa ũmwona ĩ aithi to the Mount Kenya on his own atakuĩtwe nĩ Gachagua. Aya, na twavika level, allow me ndimina nĩwete that nĩtwonie kĩvũthya kingĩ mũno kwa Akamba. Rigathi Gachagua ayũka vaa, na hasa twela e nayo Masaku. Kuma Masinga, Matuu, Mwala, maũngama stop ilĩ Mbiũnĩ na Mwala, na vaa Machakos Town. Na all through that trip, eneenaa ũvoo wa mũtongoi witũ Mheshimiwa Kawaya. We want to condemn that nũndũ ithyĩ andũ ma Mwala ala tũsakũĩte Kawaya, nĩtwonete wĩa ũla ũkũnĩte nũndũ wa kũthengeanĩa na silikalĩ ĩla yĩvo. Mwala twĩna the biggest water project yaaĩthwa vaa Ũkamba ya 1.5 billion. Kĩw'ũ kyumĩte all the way kuma Ndarugu kĩkoka soko syonthe sya Mwala. And therefore, we have seen the reason ya kwĩthwa tũthengeanĩe na silikalĩ, na Kalonzo we mwene, and I give credit to him, we ndyaamwona mũthenya o na ũmwe ayĩumanga atongoi maitũ. Kwoou Rigathi Gachagua atavw'e, Mbaluka nĩngũũtũma, mũtavyei anenge Akamba maitũ ndaĩa. Asante. Nĩ mũvea mũno mũndũ Innocent Mũsumbĩ. Ve mũndũ aisye, "He looks innocent." Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea ndungata ya Masakũ. Ũsu nĩ mũteti kuma kauntinĩ ya Masakũ wa kyama kya UDA, Innocent Mũsumbĩ. Yes. Nĩneena kwa ũkuvĩ nasya atĩlĩlĩ, nĩenda ũnengana ũthuthyo kwa akũni ma kula na kwa ala meĩtya makula, tume kwa kĩla nĩtaa personality based politics to issue based politics. Tũndũ nithyĩ tĩandĩkanĩte, tambe kũnengana agenda yitũ, nĩ kenda wooka ũtũkũlya wĩa tũsisye as against agenda yitũ nĩ yĩva. Lakini tĩkambĩĩa kwasya tĩenda Erastus, tũtambĩĩte ũmũnenga ũ wĩa. Tũndũ ithyĩ nithyĩ taĩle kwĩkĩthya atongoi interview. Nĩ kenda ũkew'a eyĩelesya, na tũndũ eneena issue based, tũkasya ũũ nũtonya. Na ĩndĩ ona atonya nake ũla ũkũnewa Erastus, ethe ena humility ya ũkũlw'a makũlyo, na ũlilikana nĩwatwĩĩte wĩtũtwaa vana, na yu tĩ vana. Nethwa ndũũtũtwaa vu, tiwe ta tũũthi mbaka vaasa. Asante, nĩenda kwasya nĩ mũvea kwa ala matwĩthukĩĩsye na makatwĩloela. Mwĩ na mwathime. Nĩ mũvea mũno wakili James Kathili nũndũ wa kũka. Twakwata mwanya ũngĩ atongoi, tũkaendeea. Thank you. Ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa kĩweonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩkũmbĩ ya siasa yĩnthaa yĩ team, yĩnthaa yĩ atongoi, na ĩndĩ ene nthĩ. Kũu ithyonthe twakwatĩanĩa, twavikya mũthya. Na ĩndĩ vu twavika nĩ sawasawa, nĩ vandũ vaseo. Eka twĩkĩe koma vau, tũkaendeea ĩla ĩngĩ twekiwa yĩ. Kwoou mũsyaĩĩsya, mwĩthukĩĩsya, ũkew'a wakolw'a o vandũ. Nũndũ siasa ii syĩ maũndũ maingĩ, ve ala ma one term, two term, long term, no term, syonthe nengĩ syĩthaa vaa ĩkũmbĩnĩ. Ũketha watinwa vandũ, ũkew'a woo, pole kwa niaba ya ũla waũtina. Na ĩndĩ nditũngĩa mũvea ala mandetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ naũtavya yĩnthaa na timu nene, mũkũni wa visa, cameraman, ũla waĩkĩĩthya kana kamera isu syonthe nĩ wa thĩnĩkĩa ũndũ vaĩlĩte, etwa Ian Ndacho, na ĩndĩ director ngalĩkonĩ ĩno ya TV ta kĩthĩo nĩ Kelvin Mwasya, aĩkĩĩthya maũndũ me sawasawa. Joseph Kĩtheka, ndongoi mwene mavĩvye, nake aĩkĩĩthasya kana Facebook na YouTube stream yĩ sawa nginya mũthya, vate kũtilĩka HD, ũtwene nesa ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ nake Joshua Kitwa akaĩkĩĩthya kana graphics syĩ sawa, tondũ ũkwona topics, subtopics, aandĩka vau kĩoonĩ kwaku nesa, akwĩkĩa namba ya simũ, akwĩkĩa kyaũ. Ũsu nĩ wĩa mũseo wake Joshua Kitwa. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Mũlei Mũlinge Ken, kuma kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nake nĩwe waandĩkaa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, akakwĩkĩa maũneeni ma atongoi ĩũlũ wa kĩla tũkũka kũneenea na tũkakũetee nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kũu ĩkũmbĩ ĩthaa ĩvangĩthĩtw'e ũu, na ĩndĩ nakwa ndiũka vano nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ndiĩkĩĩthya kana nĩtwaminũkĩlĩĩlya vamwe na atongoi. Na nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũtambany'a naitũ nginya vau twavika. Kwa oyu, tiwa nesa.